Aya, stand up, stand up, stand up, stand up for the champions. Nĩkwata maũndũ maku menda kwĩtha me makwĩra kabisa. Twĩ matukũ 8 ma mweinĩ wa 11, mwaka ũsu wa 2025, wa thanthatũ mũseo sana. Kĩla vandũ vonthe nĩ vaseo nyie ngalĩkonĩ yakwa. Nona ve vaseo. Na ĩndĩ, we nakwasya atĩ, kenda ndwĩsa mũsũvĩa. Kenda ndwĩsa mũsũvĩa. Eka nake. Na kenda ndwenda competition. Kĩndũ kya mbee, kĩwanzanĩ, kenda ndwenda competition, ĩntha wĩ nasyo, yaani, ĩntha wĩ na mbesa, na ĩntha wĩ na o mũnuka mũseo, ĩntha wĩ na mastaili maseo ma kĩwanzanĩ, wesa kwĩtha at least maũndũ nĩmentha me maseo. Karibu sana kuma oyu, mbika mwanane wa Sakuvi, kuma oyu mĩtambo yĩ mokonĩ ma nzangili, na ti nzangili ingĩ, nĩ nzangili sya mathaũ, nĩ kwĩtha vawĩsa kwĩthĩa kĩla vandũ vonthe ĩndĩ twĩnthaa na mĩio yonthe ya kĩwanzanĩ, mĩio ĩla ĩtũmĩawa nĩ nzangili kabisa. Nĩkwĩthĩwa nakwa ĩndĩ mathaũ onthe, twambĩe na mathaũ ma kũsava, mathaũ ma boxing, mathaũ ma mũvĩla wa maũ, mathaũ ma kũsemba, mathaũ ve angĩ, ve na alama, by the way, mathaũ asu menthaa me na bado ve alama ma kũbulhasa bulha. Karibu sana, mimi kama nani wa Sakuvi, ii nĩ nzangili sya mathaũ, nyie mbĩte nzangili namba 1, Nzomo Mwene Kyoo, ndikũ nafasi ya kelĩ, ũla kwĩ nzangili namba 2, mambo vipi? Ah, fiti sana. Hali? Hali, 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 hali hilal. Hali hilal. Matu wa twasya hali hilal. Umpendaye? Akupendaye. Lakini yu Anyway. Akupendaye. Na nyie nendaa ũkũlya ĩ. Welĩte ũsũngĩa ĩ. Umpendaye, umbie mzima. Ai, ai, ve methali ĩmwe tũtesa kũvyanania. Tũsite methali. Sio nĩ ila syetawa ĩ. Semi. Nahau. Tanakali za sauti. Hapana, tanakali za sauti ila sya mbaĩ. Alianguka chini pu. Alianguka mchangani tifu. Icio syetawa tanakali za sauti. Ngai ũmwe. Ai. Ngai ũmwe icio syetawa. Icio sya kuyua. Ila kule nĩ kwa kwa kusheni yako mũthĩ. Aye. Nĩ okay. Pesa wa mwaĩ. Ve kĩndũ aĩla mwakĩ nĩ sure 100%. Ona kĩvalo kya mbee wa andũ. Yu kya kũjoko na 10-0. Kawi kangona ta mũndũ. Ehe. Anyway, wĩ mũseo? Nĩ fiti. Kawi kawa kethiwe ke kaseo. Kama kawaida. Mainamba ũmanyana. Mainamba ũmanyana. Nande kwĩwa vu nĩ mangosti vyũa. Anyway, nĩnĩthĩtwe ndĩ sawa kĩwanzanĩ kabisa. Na ĩndĩ, o tondũ twĩkaa kĩla weekend, kĩla Saturday kũmbĩa mwendonĩ wa saa 8. Yes. Kũvikĩa mwendonĩ wa saa 10, twĩthaa tĩthĩana nthĩnĩ wa Mũtongoi kĩwanzanĩ. Tũkaũtavya nĩ kyaũ kĩwanzanĩ syĩ kĩvathũkany'o kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, mũvaka ĩlembetanĩ ya majuu kabisa. So, kĩndũ kyaku kya muhimu nĩ kwĩkala wĩ stay tuned. Ngalĩkonĩ sya Facebook, by the way, twĩ live, na vile vile ngalĩkonĩ sya YouTube. So, oyu, oyu, semba ngalĩkonĩ sya Facebook. Ũvike vuvu, ũtie ũtũmani waku vuvu, ũfinye share, na ũete timu waku kya muhimu nĩ wĩva wa Ũkambanĩ kabisa. Wamina kwĩka ũu, ĩsaĩthĩla nĩ twatambania ĩmwe mũvaka mũthya wa kĩlungu kabisa. Tĩsasya Man U kichwa, ambĩa na vu ũtũinĩ kwaku, ũtũtavye ĩ. Nĩ Kathukinĩ kichwa ĩ, nĩ Kĩtĩsĩ kichwa ĩ. Ve katimu kangĩ. Saa ingĩ nĩw'aa ndino saa ingĩ. Ve katimu kangĩ mwana ũweta syĩtwa vati na yu, ndiĩsĩ kana nĩngwĩsa weta. Lakini ndatwĩka vu nĩngwĩsa weta. Anyway, sema nthĩnĩ wa Facebook yaku, by the way, pau twĩ live. Twĩthaa twĩ live kĩla vandũ. Kabisa. Ndika share link ĩsu ndika kwa Kilimani. Mbona nĩkĩsya na wĩsĩ? Yaani, ti group ĩsu ĩthaa ya Kilimani. Kilimani, andũ mekalaa kũu Kilimani. Asu. Vile vile, kwĩsĩla SMS line, wĩsĩthĩla vile vile nĩmatia ũtũmani kwĩsĩla ngalĩko ĩsu ya ũtũmani mũkuvĩ. Kabisa, karibu sana. Nambani ya SMS, nambani ya 23915. Pau, make sure nĩwatũtũmĩa ũtũmani waku weta ĩndĩ timu waku nĩwĩva kĩwanzanĩ, wĩ support timu wĩva. Na ĩndĩ, baadhi ya Kenya, majuu, ona Ũkamba, nĩkwĩthwa ĩndĩ twasya kana charity begins at home. Na ũmũnthĩ tũkũmanyĩsya maũndũ maseo sana nthĩnĩ wa iwanzanĩ sitũ, twambĩe na vaa ĩlembetanĩ Ũkamba. Twĩ na mathaũ ma ikombe kya Gavana Wavinya Cup, ligi sitũ sya Ũkamba, twambĩe na Machakos County League, FKF Kitui County League, ũndũ ũmwe na FKF Makueni County League. Vile vile, ve na tournament mbingĩ sya ĩlembetanĩ Ũkamba tĩtha tĩsĩla tũisye ĩ. Iyo syĩtha syendete na ĩndĩ, twoka vaa nthĩ ya Kenya ve na mathaũ ma ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu ma WPL, right, kana Women Premier League. Ve na mathaũ ma NSL kana National Super League, mathaũ ma Kenya Premier League kana KPL. Na ĩndĩ twĩka tũisye timu sitũ sya Harambee Stars, Harambee Starlets, nũndũ nakwĩa ĩndĩ mena moseo mbee woo, nĩtwenda tikuelesya nĩ maseo meva. Na vile vile twĩna mosyene wa kĩwanzani. Nthĩnĩ wa ĩlembeta itũ ya Ũkamba va nthĩ ya Kenya, ũndũ ũmwe na nthĩ sya nza. Na ĩndĩ, majuu ũmũnthĩ, nĩ ũla twasya, nĩtũmanya kana nĩ langi wĩva wĩmba ũyambata ĩũlũ kĩvendelanĩ. Pena langi mũtune, na pena ũngĩ wa white kidogo. Kwoou Tottenham Hotspur. Yĩtawa early kick off. Mena vithoka na ivĩsĩ sya Manchester United. 3:30. Saa 9:30. Ndatio baba tũkũtavye tũ expect kyaũ. Na ala mavyaa ũkũnwa. No tũmesĩ. Atakayepigwa. Tunamwita hizi, producer Kevo. Etha ewa Man U. Manchester United. Uzuri, nezi last weekend namũtavisye vana amwĩaĩ. Tutampiga sana. Chelsea might be having problems. But Tottenham, sio shida. Lakini the same to Manchester United. Okay, kwoou wenda kwasya ata yu? Nenda maanisha hii. Tottenham na Man U, atakayepigwa tunamjua sote. Ona Kevo na video hizo la kũkũnwa nũ. Nĩsĩ, tũikambĩe kaũ ũsu wa yu. Tũendelee masaa asu mavika, nũkwona? Lakini tũtenda kwambĩa na Ũkamba, lakini kabisa. Tũtambĩte kwasya. Tũtambĩte kwambĩa. Kuna kitu niliambiwa mwanangu. Na nani? Lazima nikwambie. Taarifa za chini ya carpet. Mbwe. Kama huna pesa, achana naye. Nani? Achana naye. Nani? Ũsu waku ũkwasya nũmũnengera attention vyũ. Wĩva, nũmwĩsĩ. Alafu newa, kau nĩ ka mbee, yu ka kelĩ. Kama huna pesa, ndũkalike nthĩnĩ wa competition. No aisyo. Of course. Ũtambĩĩe. Of course. Game yambĩĩte 2-0. Of course, ĩsu ĩthaa early kick off. Early kick off na 2-0. So, kama hauna hizo vitu mbili, alafu cha tatu, lazima kuwe na, uone. Tũtangaze na mathaũ. Anyway, karibu sana. Nakuwa mitambo yili mawone manzangili, nzangili sya mathaũ kuma o yu, mbee mwana wa saa 10, nĩ nzangili namba mwenye mete Nzomo Mwende cho mwene kĩwanza. Nakwa nĩtawa Mĩsokoani Finest, Simco 7. Nĩendee na kwĩsya ĩ, ala maendee na ũtũmũanĩa naitũ kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ, matambo. Na tĩtha ti check in kabisa. Vile vile ngalĩkonĩ ya Facebook, semba vuvu twĩ live, na vile vile ngalĩkonĩ ya YouTube. Wavika vuvu, tĩtha wĩtia ũtũmani waku, na tĩtha tũyũsoma live. Aya kabisa, nthĩnĩ wa Facebook semba, ũmbate nthĩnĩ wa fan page yakwa ya Daniel Nzomo Mwana Spoti. Pauo nakwa nĩnthwa nĩ kyene kabisa. Kyonthe kĩ kĩwanza nĩnthwa ĩndĩ ndikete vau wĩsa kwĩthĩa naku ĩndĩ nĩwamanya maũndũ mende na kwĩkala ata. Nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ ya Facebook, watũma SMS nĩngũtha ndisoma, na maũndũ menda maseo kabisa kwa Ngai na kwa andũ. Aya, pena ũtũmani before twambĩĩe. Pena ũtũmani special before twambĩĩe. Wĩsa kwĩnda wenda ũshare kũla kwĩ, kwĩ ũ? Akĩwanzani. Nyie nĩthaa nĩ common. Wenda, before twambĩĩe. Ve kamũndũ waku. Era mbotũngĩa simũ ĩno. Ve kandũ kaku wendaa kwasanya before twambĩĩe. Oh, kĩndũ kuku ĩ. Ĩ. Ke matavye saa ingĩ. Ũmũnthĩ kamũseme ku ve vandũ katonya ũmĩĩsya andũ. Oh. Nĩngwenda ũmaspare kidogo, ĩthĩla ndisoma ũmĩĩsya baadaye. Ĩ. Mainaũmĩa mũno kabisa. Aya, tũsembe nthĩnĩ wa tambĩe na Ũkamba. Atata kwambĩa nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup. Right. Nĩ mathaũ ala ĩndĩ mentho amelika nthĩnĩ wa kyumwanĩ kya nyanya kwambĩa ũmũnthĩ, in fact, oyu nĩmaendee amwe, na angĩ makathoka mũthenyanĩ wa ũnĩ. Na ila simeze kwĩthĩa nĩtwĩsya ĩ, ĩũlũ wa timu ila sikentha sithaũka nthĩnĩ wa wadini, nũndũ vethaũka nthĩnĩ wa wadini itano. Nũndũ mathaũ asu nĩ lasima mathi nthĩnĩ wa wadi syonthe syĩ 40. Oise nthĩnĩ, nĩ nthĩnĩ wa edition ya katatũ, na so far, naona maũndũ onthe kĩwanzanĩ, athaũki vamwe na makocha mayasya maũndũ menyao me fiti. So, nĩtenda twisye nthĩnĩ wa wadi isu syonthe syĩ itano, mathaũ mentha maithoka nthĩnĩ wa wadi nĩ syĩva. Na ĩndĩ, fix ya weekend ĩvya ata nthĩnĩ wa tambĩĩa nthĩnĩ wa vandũ vetwa Mumbuni North, tiw'o? Ĩĩ, kabisa. Tambĩĩa nthĩnĩ wa Mumbuni North, twisye ĩũlũ wa fix ya weekend, mathaũ ma kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup. Nthĩnĩ wa edition ya katatũ, mathaũ ala mendee oyu melika nthĩnĩ wa kyumwanĩ kya nyanya. Na nĩ vaseo. Kabisa. Maũndũ nĩ maseo kabisa. Natia by the way, nona Her Excellency. Taarifa za sasa. Nona eka ati anengwa mũthĩnzĩo. Kabisa. Wa among 100 women in Africa. Ala mekĩte nesa most influential. Influential. Ai, mi nimependa. Nimependa pia mimi. Mimi naona mbese kunesa kui. Mwana ibaya ndio wa, hereby cordially invite Mwene Choto. So represent the Africa Cup of Nations. Yu nĩsĩ, asu nĩ maũndũ ma mathaũ. Eh? Kĩu nĩ kya Morocco. Morocco? Eh. Wĩthukĩĩsya ĩ, wĩthukĩĩsya Arabu, maina nake, yani Kĩsũngũ tũtwendana. Oyu wĩ Mwarabu. Ani kĩrabu nĩna example. Oh. Ndona ai, ndona hata, for example, ta draw sya CAF, kana sya AFCON, nũndũ itangasawa. Ala matangasaa vu na. Sa kwĩthĩa no kwĩw'a o Kĩsũngũ kĩ na kenda yani, kenda kwĩkolya vandũ. Kĩw'a kyu kyaku. Okay, in Group B, we have ni Nairobi United of Kenya. Anyway, tambi yo kama we. Nye nĩsĩ nĩendaa maũndũ maingĩ. Moya maũndũ maingĩ piũ. Aya, tambĩe na wardinĩ ya Mumuri North, thĩnĩ wa mathaũ ma kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup. Right. Nĩ kana ĩndĩ ũmũnthĩ mathaũ asu mendaa nthĩnĩ wa iwanzanĩ kĩvathũkany'o watambĩa na Pool A, kĩwanzanĩ kya Vaa nĩ Mwongoni? Mwongoni Primary. Mwongoni? Mĩongoni. Oh, Mĩongoni, Mĩongoni. Oh, nĩsĩ na the word mĩw'ongo, yu, ndĩsĩ kana wĩsĩ mũw'ongo wa nzou? Oh, ĩĩ, sawa. Kau nakwĩ nĩsĩ. Aya, nĩ mapole. Wona nĩ cool kid mũno tu. Nĩsĩ wambie wĩ kamwana ka town. I mean born town mwanangu. Aya, nthĩnĩ wa Pool A, kĩwanzanĩ kya Mĩw'ongoni Grounds. Tambĩa nthĩnĩ, nũndũ vaa ve timu itatũ. Na timu ii nĩ timu ĩtawa Katisa FC, ve Shield FC o ũndũ ũmwe na timu wa Ivumbuni. Ĩĩ. Nĩsĩ Kĩvumbu? Ĩĩ. Oh. Aya, ũyũ nĩ mathaũ nĩ nthĩnĩ wa round robin. Nĩkwĩthwa ino nĩ timu itatũ lazima sithaũke kĩndũ kĩtawa round robin, yani sisyokeanĩe. Katisa mathaũka na timu wĩtawa Shield FC, mathaũka ĩngĩ na timu wĩtawa Ivumbuni. Ou, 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 aya. Nthĩnĩ wa Pool B kĩwanzanĩ kya o Mĩw'ongoni Grounds, kana vena timu wa Manza FC, Maisha FC, na ĩndĩ timu wĩtawa Mumbuni Express. Nĩsĩ wadi ĩno nĩ pala pathaũkĩa Maureen. Nĩsĩ Maureen? Maureen wĩva? Nĩsĩ Maureen? Naku nĩ mũthaũki wa, I think, o yu Mumbuni Express. I think nũndũ wa ise ngalĩko na mbele tu. Ati ambĩa nĩ wa thami, I think nĩ ta ũkũthaũkĩa Express Queens. Nũndũ ngalĩko ya mbele tunaona Kasinga Starlets maithaũka na Express Queens, na ĩndĩ Kyanguli Queens maithaũka na timu ĩtawa Katisa Starlets. Kwoou ĩndĩ, isu nĩ nthĩnĩ wa ngalĩko ya mbele tu. Nthĩnĩ wa Pool C, kĩwanzanĩ kya Kyanguli Grounds. Ona kũu kwitũ nĩvethĩawa na vandũ vetawa Kyanguli. Lakini nĩsĩ Kyanguli kĩnĩ kĩla kyavĩe. Na ĩndĩ vena timu ĩtawa Kasinga FC, Kyanguli FC, o ũndũ ũmwe na Kĩsoni FC. Nthĩnĩ wa Pool D, vena timu wĩtawa Mung'ala. Mung'ala. FC. Nĩ Mung'ala? Mung'ala FC, vena Kathese FC. Kathese. Kathese. Na ĩndĩ vena Mumbuni United. Kwa hiyo nĩ asu nĩ mathaũ ala ĩndĩ vena vithaũka nthĩnĩ wa Pool A, Pool B, Pool C na Pool D nthĩnĩ wa wadinĩ ya Mumbuni North. Aya, twĩ nthĩnĩ wa ĩ, wadinĩ ya Lower Kaewa. Kana tambĩe na yũlũ, tiw'o? Twambĩe yũlũ. Upper Kaewa, nĩ kana twĩ Lower Kaewa. Tambĩe yũlũ nũndũ maũndũ maingĩ mambĩaa yũlũ. Aya, nthĩnĩ wa wadinĩ ya Upper Kaewa tũisya yũlũ wa mapools kĩvathũkany'o tambĩe na nthĩnĩ wa Pool A kĩwanzanĩ kya Kwangolia. Kwangolia Grounds. Naona vena timu ĩtawa Kwangolia FC, vena timu ĩtawa Cairo FC, vena timu ĩtawa Nzaikoni. Right. Lakini ti ĩla ĩngĩ. Yes. Aya, nthĩnĩ wa Pool B, kĩwanzanĩ kya, nĩ Imbani? Imbani. Hey. Imbani. Imbani, ndio? Imbani FC. Imbani Grounds. Ona vena timu ĩtawa Imbani FC, Homeboys FC, ona vena timu ĩtawa Wigan. Lakini Wigan ũti ũla wa kwe Ũngelesa. Ũsu ti wa. Ũũ nĩ wa vaya. Wa vaya vandũ vetawa Kaewa. Aya, nthĩnĩ wa Pool C, kĩwanzanĩ kya Kwangolia, na kwani vana venthaa na iwanza syana? Vave iwanza ĩ itatũ. Nũndũ nthĩnĩ wa Pool B vena kĩwanzanĩ o kĩĩ kya Imbani. Nthĩnĩ wa Pool C vena kĩwanza kĩĩ kya Kwangolia, o kĩla kĩ na mathaũ ma Pool A. Nĩ kana vena timu wa Kaewa FC, Mũuinĩ. Nĩ Mũuinĩ? Ĩĩ. Na ĩndĩ vena Kĩkumbo. Timu no kuma na nyingĩ mũno. Ĩĩ, na ĩndĩ nthĩnĩ wa Pool D kĩwanzanĩ kya Kaalini Grounds. Vena timu ĩtawa Kaviani FC. Kaviani nĩ kũũ nĩ kũla kwa Mũtangwa. Nĩkw'o. Na ĩndĩ vena Kyamwe. Na ĩndĩ Kalũnga. Nĩ Kalũnga? Ĩĩ. Aya, ĩsu nĩ nthĩnĩ wa wadinĩ ya Upper Kaewa. Aya, tĩ nthĩnĩ wa Lower Kaewa Ward. Vena timu kana vena makundi ana. Ikundi ya mbee ĩthaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Kaane Grounds. Yes. Vala vena timu wa Kaane FC, timu wa Wolves FC na timu wa Mbũũnĩ FC. Aya, nthĩnĩ wa Pool B, nĩ kana mathaũ aa methaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Kĩkombe Grounds, nĩ kana vena timu wa Milan FC, Makũmbĩnĩ FC na timu ĩtawa Kĩkombi FC. Aya, vena Pool C, vena timu wa, mathaũ aa methaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Kaane Grounds, nĩ kana vena timu wa Kaalĩnĩ FC, timu wa Kĩtũndũnĩ FC, na timu wa Kĩkũyũ FC. Kĩkũyũ? Kĩkũyũ FC. Oh. Aya, nthĩnĩ wa Pool D, nĩ kana mathaũ aa methaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Imilini Grounds, nĩ kana vena timu wa Kauti FC, Imilini FC, na timu ĩtawa Ĩthaĩnĩ United. Yes. Ĩndĩ ngalĩkonĩ ya Rembo nĩ kana vena Imilini Queens, methaũka na timu wa Kĩthĩa Queens, na ĩndĩ Mbũũnĩ Queens maithaũka na timu wa Milaani Queens. Aya, ĩsu nĩ nthĩnĩ wa wadinĩ ya Lower Kaewa tuo. Twĩ nthĩnĩ wa wadinĩ ya Mũtitũnĩ Ngelanĩ. Mũtitũnĩ Ngelanĩ twĩsie ĩũlũ wa pools kĩvathũkany'o ũndũ ũmwe na fixture ya weekend. Tũmanye ĩndĩ maũndũ meenda mathi ata. Nthĩnĩ wa wadinĩ ya Mũtitũnĩ Ngelanĩ twambĩa nthĩnĩ wa Pool A kĩwanzanĩ kya Lilongwe Stadium. Na ĩndĩ vaa vena timu itatũ, vena timu wĩtawa Mũtitũnĩ FC. Right. Mbukoni FC. Nĩ Mbukoni? Na ĩndĩ vena timu ĩtawa Kĩtainĩ. Haya, nthĩnĩ wa Pool B, mathaũ aa methaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Farmers Grounds. Nĩ kana vena timu wa Kamũthanga FC. Ĩsawa nĩ wĩwa moyo. Ene asoma, ene anasoma. Vena timu wa Kamũthanga FC. Ndio kanini. Vena timu wa Farmers FC. Na timu wa Chaani FC. Haya, nthĩnĩ wa Pool C. Vaa nakwa nĩ wadinĩ ya Mũtitũnĩ Ngelanĩ, na yu vaa vena timu ila syĩ na masyĩtwa angĩ funny. Nye vaa yu nenda nĩnengwe marking scheme. Nthĩnĩ wa Pool C. Kĩwanzanĩ kya Ngomeni Grounds. Right. Sito vandũ vetawa Ngomeni, by the way. Vandũ venzaa mavia no maekea nyũmba mũsingi, no mesĩ? Meva. Ndĩsĩ mavia, me mavia au ta placenta. Kwanza mũsingi ndwĩkĩawa na nini, kokoto, simiti. Ai, ko wĩsekea kokoto mũsinginĩ. Nĩkĩ? Ve ala mavia ma kwamba nyũmba. Ala me mavia, the plasma. Nĩsĩ plasma? Plasma. Plasma. Plasma, yethaa kwa nyau. Ndwasoma plasma, red blood cells, white blood cells. Syethaa kwa nyau isu. Nenda kwa biology. Nyendiaeka biology. Weke nyau? GHC. Aya. So, nenge physics, by the way. Physics, weke physics. Nenge physics. Na nĩwakwatie kĩ? Ai, physics, I was removing sparks. Tũkũnĩa Nzeki. Ndũmũkũnĩe ũmũkũlye. Lakini unauma, tawa syĩndũ ingĩ syetawa ĩ. Hydraulic press machines. Ai, kweli. Nesi yu watelema. Yu nĩ kau kautishia. Kwa hiyo kabisa ina siku na ake iwe. Nangiri imwe syĩtawa Preston ne kyaũ. North End. Aye, nasya ĩ. Pe tu forces twĩthwaa kwa physics. Centrifugal forces tu. Nyanjivo. Nthĩnĩ wa Pool C, bado nthĩnĩ wa wadinĩ ya Mũtitũnĩ Ngelanĩ nĩ kana ene pena timu itatũ. Na yu timu ĩno pe wa mbee wĩtwa ya Kamete FC. Ya Kamete? Ya Kamete FC. Hey, nando thama. Vena ya Kamete. Na vena Kĩthima FC. Na timu ũngĩ ndiĩsĩ wĩtawa ata. Wĩna ĩsyĩtwa yĩngĩ vuvu. Timu ũno wĩtwa ĩ? Wĩtwa KIAA FC. Yes. Wĩtwa by the way. Na yu nyenjĩsĩ. No tamũka ũkatamũka naĩ. Anyway, twĩ nthĩnĩ wa Pool D. Nengĩ. Tũkĩta wĩta Ogopa FC. Ogopa FC. Ogopa. Ogopa FC. Aya. Yu angĩ ndiweta njĩsĩ kĩkambanye. Nthĩnĩ wa Pool D. Kwanza nĩ kĩu kya Ngomeni Grounds. Ngomeni Grounds nĩ kana vena timu wa Benjos FC, timu wa Baraka FC, na timu ũngĩ wĩtawa Metũma FC. Metũma? Oh, na ata Matũma. Oh. Anyway. Aya. Twĩ nthĩnĩ wa Kathiani Central. Right. Twĩsĩ ĩũlũ wa mathaũ ala metha maithaũka nthĩnĩ wa weekend tambĩe na nthĩnĩ wa Pool A. Na nĩ kĩwanzanĩ kya Ngoleni Grounds. Right. Nĩ kana ĩndĩ vena timu itatũ, vena timu wa Ngoleni FC, vena timu wĩtawa Mũtondoni. Vaa walika yu. Ũkwame yavu. Maisha. Vau nĩ ta mũtondo mũthei. Nĩ ta ve kũmaanisha Apatoki Point. Apatoki Point pale. Na ĩndĩ vena kwa Nzimbi. Nĩ kwa Nzimbi? Nthĩnĩ wa Pool B. Aya, nthĩnĩ wa Pool B nĩ kana mathaũ methaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Kathiani Primary. Na ũũ nĩw'o mũyo wa timu sitũ sya Ũkamba, by the way. Wĩsathĩla timu ĩsu yĩtwa ĩsyĩtwa ya vau local. Nũkwona ũndũ wĩthaa wĩ proud. Imagine ũwĩlĩ ũndũ wĩw'a timu yaku ya kwa Nzimbi FC. Nĩsĩ nĩyawetwa. Ndũilĩ ũndũ ĩkala ũndũ wĩw'a timu yaku ya Metũma FC. Nĩsĩ nĩyatambwa. Nũkwona? So, wĩsathĩla at least ĩta promote our own talents na nĩ a very good initiative ya governor ũũ wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti. Haya, nthĩnĩ wa Pool B nĩ kana vena timu wa Kathiani Eagles, timu wa Kathiani Dream Team, na ĩndĩ timu ũngĩ ũkwĩtwa Choloni FC. Aya, nthĩnĩ wa Pool C, vaa nĩ kĩwanzanĩ kya Mĩsũnĩ Primary. Nĩkwate nĩwonie kũla kũndũ twendete kũweka mbũi. Nĩwe vaa twendete wambĩa nĩ voma mũno andũ ma ũvu maĩle kwĩkĩa bidii mũno maishanĩ. Vau yu, vetwa Mĩsũnĩ. Mĩsũnĩ. Oh, vau nĩvo vaola timu umĩte wa rugby. Nĩ last year kana nĩ this year? Mĩsũnĩ rugby. Mĩsũnĩ secondary. Ti vau yu. Vau twavĩtie nĩ kana tũkolika kĩla kĩwanzanĩ yu twatangasia mũvĩla. Oh. Vau vetwa Mĩsũnĩ. Okay, lakini ĩ Mĩsũnĩ ya ngalĩkonĩ sya Kathiani. Ĩno nĩ Mĩsũnĩ ya vaa ngalĩkonĩ sya Kathiani Central. Na nĩ kana vena timu ĩtawa Kaiani. O Kaiani, naona ata ũla ĩngĩ. Na ĩndĩ vena timu ĩtawa Lumbwa. Nĩ Lumbwa? Lumbwa. Lumbwa FC. Lumbwa? Lumbwa. Hey. Mwakũnĩ kwenyu. Anyway, nthĩnĩ wa Pool D, nĩ kana vena mathaũ aa methaũkĩwa vile vile kĩwanzanĩ kya Kathiani Primary. Mathaũ aa makathaũkwa nĩ timu itatũ kana nthĩnĩ wa kĩkundi kĩĩ kya Pool D vena timu itatũ, ila nĩ Mbee FC, timu wa Mbuoni FC na timu wa Katitũnĩ FC. Kwa hiyo nĩ make sure ĩndĩ, kentha wĩ nthĩnĩ wa ward isu syonthe syĩ itano, na timu waku wĩ katĩ wa isu tentha tisoma na nĩsyothaũka. Make sure at least nĩ wa attend game. Nũndũ wĩsa kwĩthĩa. Kabisa. At least timu mbingĩ vaa syĩnthaa sikuĩte the pride of the community. Kabisa. Na nĩsĩ penye ve kĩndũ nĩnthaa ndimena na kĩnĩweta. Nĩnasya, ndũkenthaa wĩ always proud kwĩkĩa jezi ya majuu. Nũkwona? Kwĩkĩa timu wa majuu, for example, ta Man U, Chelsea, always, yani nĩwĩkĩte jezi ya timu wĩ majuu. Vandũ vaa, in fact, nĩnonie ve timu wĩtawa Matui Rose FC. Nonie mena jezi smart sana. Ũnasyona? Kabisa, ĩĩ, nĩnasyona. Pio. So, alafu ndĩtha tĩimanthana namo pia wĩsĩthĩla naitũ nĩtathooa. Alafu ve kĩndũ nĩkwenda kũtavya ilavu na mũno mũno timu sya Ũkamba. Ve kĩndũ, I think nĩwonaa nthĩnĩ wa kwĩ nthĩ sya nza, nĩwonaa ilavu sya nthĩ sya nza syĩkĩa kyathĩ kya kũlaunch jezi. Nĩkyo nĩwonaa. Kabisa, ĩĩ. So, Ũkamba nĩtwelete kĩndũ kyu, at least, ĩso kwĩtha at least, nĩtwa market jezi sya ilavu sitũ. So, at least, nĩkĩte jezi fulani, at least andũ onthe nĩmesĩ, ĩĩ nĩ ya kĩlavu kĩva. Kabisa. Nakwa nĩ very proud. Na kĩndũ kyu nĩkyo kĩtumaa club kĩgrow. Nũndũ, for example, I think nĩwonaa nthĩnĩ wa vile vile ĩla mbetanĩ ya Europe, nĩwonaa team si compete na nĩ kĩlavu kĩva kĩthoisye jezi mbingĩ. Kabisa. Per season. Kĩu kyo kĩndũ kĩla ngwendaa kũneenea. Pia ona itũ timu sitũ sya Ũkamba. Ve timu mbingĩ syĩthaa na jerseys nzeo pyũ. But ndwĩsa ĩthĩla, maina kĩndũ kĩtawa ĩ merchandises shop. Nũkwona? Mwĩnĩ ndogo yo mu wash o jerseys, mũke mũ print ĩsyĩtwa ya timu isu syenyu. Na mwĩambĩĩa kũteea mashabiki. Nũkwona, at least through that way, nũĩsa ĩthĩla mashabiki, namo pia nĩ ma support the, ma support yo kĩlavu. Nũkwona? Kabisa. Lakini yu timu ĩsa ĩthĩla maybe yona jersey, o ila mekũtũmĩa tu kũthaũka, wĩsa ĩthĩla kwĩ support iwĩ kĩlavu, wĩsa ĩthĩla vena kyambatio. So timu sitũ sya ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Dynamo FC, Scott, timu sya Jua Kali, Katoloni, Malcolm, Yanga Kibwezi, timu isu syonthe twĩthe na merchandises shop, vandũ mũndũ ũtonya ikũwa jezi ya Yanga Kibwezi. Ũkethĩla ũmũnthĩ nĩnĩsĩ nenda jezi ya Yanga Kibwezi, naĩlĩte ũlatya vandũ fulani. Nũkwona? Na kĩndũ kyu kĩlikany'a, I think nũkwona last time, before league, after league ya mbeu ya FKPL, nĩwonie Shabana maitetea jezi syoo masya ũla w'onthe ũkwĩthĩwa ekĩĩte jezi fake nĩ kũvĩvw'a. Kabisa. Na ithi e mũsambalĩ. Yani kũmaanisha kana, yani, nĩwaĩle kwĩthwa at least we proud of your jezi ya club kyaku. Nũndũ nĩwĩsĩ ve andũ, okay, no ũseo kũnenga andũ job opportunity ya kwĩka ata, ya kũprint majezi, lakini yu isamu isu syĩkawa na nĩ ilavu ila syĩna nyau, syĩna wati mũnene kabisa. Kabisa. Lakini oyu Ũkamba taile kwĩthwa Tũ encourage ilabu sitũ, na vile vile timu sitũ sya Ũkamba, at least, wĩsa kwĩtha at least nĩ syakata. Nĩ sya si launch majenzi syoo. Kabisa. Nũndũ oyu ve timu aĩle kũkũlya ĩ, jenzi yenyu yĩthaa yĩ langi wĩva, wĩsa kwĩthĩa mathĩsĩthĩa official jersey. Ũkwona? So, kyu nĩ kĩndũ twaĩle kwĩthwa tũ embrace nthĩnĩ wa society, at least Ũkamba tũkwenda, at least twĩ na nyau, o twĩ na that uniform twasya, thĩ twĩkĩte, nĩ ya timu sya Ũkamba. Kabisa. Vave mũndũ kwasya ĩ, Simco wĩna mwene kĩwanza mwĩw'a ata? Ti aseo. Nĩ Morris kuma Mitamboni. Sijasikia ward fixtures za Mitamboni. Ngalĩkonĩ ĩsu ya Mitamboni. No mũsũngĩe nini ĩkũlyonĩ yuyu. Mitamboni, Mitamboni nĩmathaũkie. Mitamboni nĩmathaũkie. I think twaĩ nthĩnĩ wa ward, twaĩ na sub county-inĩ ya Game week 6. Game week 6 nĩw'o ward ya Mitamboni yaminie kũthaũka. So, ĩndĩ tũkũsyaĩsya maũsũngĩo mayo na ũndũ kwaendie. Yes. Yes, kwoou ĩndĩ isu nĩ mathaũ ma kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup. Yu twĩthi nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma ligi ya FKF Machakos County League. Katambĩe Mwala sub county. Tambĩe Mwala. Katambĩe Mwala sub county, tiw'o? Nĩ kana ĩndĩ na kuma mathaũ asu ma FKF Machakos County League. Tambĩe nthĩnĩ wa Mwala sub county league. Tũisye ĩũlũ wa fixture ya weekend, na nĩkwata ĩndĩ producer no manengelelya ma graphics ma Mwala sub county league nũndũ me ready kabisa. Nthĩnĩ wa fixture ya weekend mũthenyanĩ wa ũnĩ matukũ 9, nĩ kana nũndũ nakwĩa ũmũnthĩ tĩ matukũ 8, nũkesa kwasya mũthĩsĩ tĩ matukũ meana ata? Ũmũnthĩ tĩ matukũ 8. Kabisa. Ũnĩ nĩ matukũ 9. Yes, kwoou ĩndĩ ũnĩ nĩ kana ivĩsĩ sya Tumaini FC maketha maithoka na timu wĩtawa FC Moscow. FC Moscow nĩ kwa ũla mũna etawa ata ĩndĩ? Ve mũna ũkũmbũla. Na enthaa e mũthaũki hatari kweli kweli. Ve timu ũngĩ wĩtawa Elite FC, maketha maithoka na timu wĩtawa Mawe FC. Na ĩndĩ Mũvw'ana maketha maithoka na timu wĩtawa Mumbuni Giants FC. Timu ũngĩ wĩtawa Galacticos FC ũketha wĩthoka na timu ũngĩ wĩtawa Mũthei FC. Andũ kone ta menthaa me athei, lakini nĩ timu ũkũnaa point nthei. Na ĩndĩ ĩthaũ yĩngĩ nĩ kana Talanta FC maketha maithoka na Kĩbao FC. Talanta FC ĩtĩla ĩnthaa nthĩnĩ wa NSL tu. Ĩĩ nĩ ĩngĩ. Ĩnthaa vaa Masakũ na ngalĩkonĩ sya Mwala. Yĩtwa Talanta FC maketha maithoka na timu ĩtawa Kĩbao FC. I think nĩ wa kuma Kĩbaonĩ tu. Na ĩndĩ Ũkalanĩ FC. Right. Maketha maithoka na timu ĩtawa Kavumbu Youth. Kwa hiyo asu nĩ mathaũ ma ligi ya FKF Mwala Sub County League. Mathaũ ala metha maithoka mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa ĩ weekend nĩ kwata ĩndĩ nĩ wene ũndũ maũndũ menthe kwĩmba mavia nthĩnĩ wa fixture ya kuvu kĩyoonĩ. Kwoou ĩndĩ nakwa ĩndĩ Tumaini makathoka na timu ĩtawa FC Moscow, Elite FC makathoka na timu ĩtawa Mawe FC, Mũvw'ana FC mathoka na timu ũngĩ wĩtawa Mumbuni Giants kana maimo ma Mumbuni. Aa mentha me mathũku mũno vyũ. Na ĩndĩ Galacticos nakwa makathoka na Mũthei FC, Talanta FC makathoka na timu wĩtawa Kĩbao. Na ĩndĩ Ũkalanĩ FC maketha maithoka na timu ĩtawa Kavumbu Youth. Sawa sawa. Twĩ nthĩnĩ wa liginĩ ya FKF Machakos County League. Nũndũ lazima tambaisya kĩla vandũ. Nũna na kwĩ ithye no ithye nzangilisi sya kwĩtha ndwĩsĩla kĩla vandũ tũsĩtye ĩ. Kabisa. Kana vave, na twĩnthaa rũsa wa kũlika kĩwanzanĩ. Twĩnthaa twĩ nzangili tũlikaa tũtetĩtye rũsa. Ndili kana nũkwatie. Machakos County League. Machakos County League. Nĩyo nende na Aya, nthĩnĩ wa pool A, nũndũ mathaũ aa ma Machakos County League mathaũka nthĩnĩ wa pool A, pool B na pool C. Maisha nĩ kana nthĩnĩ wa mathaũ ano ma Machakos County League. Nthĩnĩ wa pool A mathaũ mathaũka mũthenyanĩ wa ũnĩ matukũ 9. Right. Ũandĩka vandũ, ũmũnthĩ nĩ matukũ 8, ũnĩ matukũ 9, nũnzĩ nende nũndũ mwai nũnathelile. Na nende kũmalilikania. Wĩsa kwĩthĩa, nĩwĩsĩ ve angĩ, wĩsa kwĩthĩa mamanya mwai nĩwathelile ĩ. Tavika kũya matukũ mbao. Santi. Aya, nthĩnĩ wa pool A nĩ kana mathaũ maketha maithoka kwa iwanzanĩ kĩvathũkany'o vala ĩndĩ ivĩsĩ sya Neka FC maketha maithoka na timu ĩtawa Authority FC, nĩ wale producer nũmekĩe vu kĩyoonĩ. Nĩ kana ĩndĩ Kwetu Sacco mathaũke na timu ũngĩ wĩtawa KCA University. Kĩwanzanĩ kya MTTC. Haya, timu ĩtawa KMC makathoka na timu ũngĩ wĩtawa Katoloni Heroes kĩwanzanĩ kya KMC Grounds, na ĩndĩ Power Start FC makentha maithuthwana na timu ĩtawa Makongeni Sharks. Timu ũũ nĩwate nĩwonie ĩla ĩvinda ataĩ kũũya. Ngũlilikana timu sana. Mbaa na mashabiki mavya ta ma Sofapaka, ta ma FC Leopards na Gor Mahia. Kabisa. Vau ũkelolea naĩ nĩ WhatsApp. Ĩ ma WhatsApp nĩ ma WhatsApp. Na kĩndũ kyu nĩkyo nendete, is at least nĩwenda wĩ pride of your bunch ya kĩlabu kyaku. Lakini ndũkethe na hooliganism. Ndũkethe na ĩla ndũkaete kaũ. Hooliganism. Ai, wamĩtara. Kwani, Kwani ĩtawa? Ĩsĩ ĩthaa ĩtango distance ingĩ. Tũtangaze. Aya, ve timu ĩtawa Mũtũlane. Mũtalane, ndio? Ĩĩ. Makama mĩthaka na timu ĩtawa Scorpions FC kana Ing'auĩ. Kĩwanzanĩ kya Ĩione Primary. Kabisa. Mathaũ onthe makambĩa mwendonĩ wa saa 9. Na ĩndĩ nakw'a Power Start FC na Makongeni Sharks makathoka kĩwanzanĩ kya Portland. Nakw'a mathaũ asu onthe nĩ nthĩnĩ wa Pool A. Nthĩnĩ wa Pool B kũvyana. Nthĩnĩ wa Pool B nĩ kana timu wa Santos makathoka na timu ĩtawa Jessies ngalĩkonĩ sya Sabaki. Imwana sya Sabaki mathoke na timu ĩtawa Comet ngalĩkonĩ sya Sabaki. Vile vile ĩthaũ ya Santos yĩkambĩa saa 7. Ĩndĩ timu wa kelĩ wa Sabaki na Comet yĩthaũkwa saa 9. Atletico Seals makathoka na timu ĩtawa Shabana United ngalĩko sya Katani, kwambĩa mwendonĩ wa saa 9. Railways makathoka na timu ĩtawa Kinanie ngalĩkonĩ sya Athi River. Jam City mathoke na timu wa Saint Mianto ngalĩkonĩ sya Tol. Ĩndĩ Nonkopir maithoka na timu ĩtawa New Valley ngalĩkonĩ sya Nonkopir. Na ĩndĩ timu wa Masinga Homeboys, wa nzenya. Ĩndĩ nthĩnĩ wa Pool B, nthĩnĩ wa Pool C, nĩ namothi mpaka Pool C. Oh, wĩ ng'ani nthĩnĩ wa Pool C. Nthĩnĩ wa Pool C, ĩ. Nĩ kana Masinga Homeboys makenda maithoka na timu wĩtawa Katwanya Youth kĩwanzanĩ kya Masinga. Kabisa. Na ĩndĩ makaĩ maitũ metawa FC Barca. Ĩĩ ti ĩla Barcelona ya Spain. Ĩĩ nĩ FC Barca. Avaa ngalĩkonĩ sya Masakũ. Na likana Katwanya Youth nĩmo ngũmbaũ sya second edition ya Governor's Cup. Yes. Aya, nĩ kana ĩndĩ FC Barca makathoka na Katwanya Falcons. Na ĩndĩ Muli College makenda maithoka na timu ĩngĩ wĩtawa NYS Yatta. Kĩwanzanĩ kya Muli College Grounds. Na ĩndĩ Yatta Leopards. Right. Masamũlany'a na timu wĩtawa Makutano Jets kĩwanzanĩ kya Yatta. Na ĩndĩ Masii United. Kũu kwa mũnao witũ, Nzangiri namba 3. Nũmwĩsĩ? Makenda maithoka na timu wĩtawa MCF Academy ngalĩkonĩ sya Kawaya Stadium, vaa Masii. Na ĩndĩ mechi ya mũthya timu wĩtawa Celtic Tisa mathoka na timu ĩngĩ wĩtawa Kĩthimani ngalĩkonĩ sya Tala. Kabisa. Asu nĩ mathaũ ma kĩkombe kya FKF Machakos County League. Na kwĩ mathaũ mũthenyanĩ wa ũnĩ, nthĩnĩ wa Pool A, Pool B na Pool C. O tondũ wetha ti kũsomea, na ĩndĩ o tondũ wontha ũyona vu nthĩnĩ wa kĩonĩ kyaku ũndũ fixtures syentha siendee na ĩkala. Haya. Tĩ nthĩnĩ wa Makueni County League. Makueni County League. Mathaũ ala mavanĩwe kũthaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, amwe nĩkwatya nĩmambĩĩa, angĩ makilĩlye manambĩĩa. Haya, timu wa Malcom wĩthaũka na timu ĩtawa Makindu Youth ngalĩkonĩ sya Railways Grounds. Timu wa Emali FC ũthaũke na timu ĩtawa Chaani FC ngalĩkonĩ sya Emali Primary, na timu ũngĩ wĩtawa Mwingati FC. Mwingati. Maithaũka na timu ĩtawa Kibwezi United. Mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ kana mathaũ asu makaendeea. Makindu Youth mathaũke na imwana sya Emali FC ngalĩkonĩ sya Salama Grounds. Yanga Kibwezi makathaũka na timu ĩtawa Malcom FC ngalĩkonĩ sya Kibwezi Township. Na ĩndĩ timu wa Malili FC maithaũka na timu ĩtawa KMTC Makindu ngalĩkonĩ sya Malili. Yes, kũu ĩndĩ, tondũ ĩndĩ wantha wana fix ya vuke yone. Nĩ kwatya producer nũmekĩte kĩla kĩndũ ĩsa kwĩthĩa at least. Makueni FKF County League yonthe nĩ yenekee vu. Ũmũnthĩ ve mathaũ atatũ, ũnĩ ve mathaũ atatũ vile vile. Kabisa. Yes, kũu ĩndĩ maũndũ mere na kwĩthwa me maĩlu sana kabisa. Tũmavutĩthi nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma manyau. No ndũ yĩmwe mũvakai. FKM. FKM. By the way, kwĩna tournament ngalĩkonĩ sya nĩ Mbooni. Ngalĩkonĩ sya Mbooni sub county. Kabisa. Kabisa nĩ kana nthĩnĩ wa edition ya nyanya ya mathaũ ma ikombe kya FKM. Yes, kũu ĩndĩ kana Festus Kasyoka Mbũva tournament. Mathaũ nĩ menthe nthĩnĩ wa edition ya nyanya. Na wĩsa nĩ sadi kana mathaũ wa methaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa iwanzanĩ kĩvathũkany'o. Tambĩe na kũndũ kwĩtawa Tũlĩmanĩ sub ward. Ward nini ya Tũlĩmanĩ. Nĩkwona ĩndĩ timu ila syĩtha syĩthaũka vu na angĩ nĩmambĩĩe ũthaũka, in fact. Nũndũ wĩsĩ nesa timu ila ũthaũkaa ũmũnthĩ, Kautu FC methaũkaa na Samba Boys. Mechi isu yambĩa saa 3 na nĩkwatĩnĩ ĩthelile. Wanzaũnĩ methaũkaa na timu ĩtawa Kyamĩthenge. Na ĩndĩ timu isu nĩ mechi ila yĩũkina kĩwanzanĩ kya Kĩatinene Grounds. Na ĩndĩ Samba Boys ĩngĩ mesyokeanĩa na timu ĩtawa Kango FC. Mechi isu yambĩa mwendonĩ wa saa 7. Right. Na ũyithĩe nthĩnĩ wa second half. Aya ĩndĩ mechi ĩla yĩkwambĩa mwendonĩ wa saa 9 nĩ katĩ wa timu ĩtawa Kango. Na nthambĩthoka na timu ĩngĩ wĩtawa Kauti. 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 Aya, twĩ nthĩnĩ wa, isu nĩ nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma FKM tournament, nthĩnĩ wa edition ya nyanya, mathaũ ala mendeeye ngalĩkonĩ sya Mbooni sub county. Aya, o twĩ ũku, o twĩ ũku. O twĩ kũ ngalĩkonĩ sya Mbooni sub county. Twĩ nthĩnĩ wa Mbooni East. Mathaũnĩ ma mũndũ ũkwĩtwa, mathaũnĩ ma Kĩsĩa Sports Festival. Kabisa. Mathaũnĩ ma Kĩsĩa Sports Festival. Nthĩnĩ wa edition ya katano, na mwasu me nthĩnĩ wa edition ya katano, mathaũ aa melika nthĩnĩ wa ward quarter finale. Nũndũ wĩsĩ nesa nĩ kana nthĩnĩ vaa vetawa Kĩteta Kĩsaũ ward. Kĩteta Kĩsaũ ward. Na wĩsĩ nesa nĩ kana ũmũnthĩ mathaũ asu nĩmathaũkiwe, nũndũ mambĩĩa kuma saa 3 sya kĩoko, nginya oyu nĩmaendeeie. Mechi ĩla yaendeea mwalonĩ wa saa 8, oyu nthĩnĩ wa first half nĩ katĩ wa timu wĩtawa Kathekane. Kathekane FC. Wĩtawa timu wĩtawa Kalingile FC. Timu ũno wĩtawa Kathekane FC wĩmbaa wĩ mũthũku. Ĩĩ, nĩwĩsĩ mũno. Wona wĩ, nũndũ oyu ta wĩ mũsyĩ. Oyu me Kathekane. Kathekane. Vau watwawa, nũndũ ve simu, ve simu mathokaa na Mwende. Matwawa Mwende Kathekane. Ĩĩ. Mwende FC, yani nĩ Mwende FC. Mwende FC. Timu, lakini ũseo wa timu ici ĩthaa na masyĩtwa angĩ maseo vyũ. Vyũ. Ve Kathekane FC. Ve Mwende FC. Ve Songeni FC. Ve Mwimene. Ve Kĩtandĩnĩ, nũndũ wa kũtandĩkana. Ve ũngĩ wĩtawa ata? Ve tharo syĩtwa vani mũno vau. Ve Mĩthanga tu. Ai, Mĩthanga, wewe, njaona. Ũthiĩ wakwa. Aya, nakwa, mechi ĩno nĩyende katĩ wa Kathekane FC mĩthoka na timu ĩtawa Kalingile FC. Mechi ĩno nĩyende nũndũ yambĩa mwendonĩ wa saa 8 na ĩvika mwendonĩ wa saa 9 kũu, saa 9 sikathela. Tũtha tima na ĩndĩ masũngĩo majeta. Lakini, na timu ĩla ĩkwambĩa, ve mechi ĩkwambĩa mwendonĩ wa saa 10. Tawa United. Ĩka timu ũno ũnathĩiwe wĩlonji wa mĩtũkĩ. Kabisa. Na memba mĩthoka na timu ũngĩ wĩtawa Nga Lions. Timu ũsu Nga. Nga Lions. Nga. Methoka na timu ĩtawa Tawa United. Mechi isu ithikĩe mwendonĩ wa saa 10. Kabisa. Aya. Yes, kwa hiyo ndĩsĩ nĩ nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma Kĩsĩa Sports Festival nthĩnĩ wa quarter finale. Kabisa. Ĩna kwa nĩ nthĩnĩ wa ward quarter finale. No tũthiĩ. No tise ligi mashinani. Haya. Mathaũ no ma ligi mashinani mavanĩwe kwambĩa. Ai. Ici nĩ kũya. Asu ima next weekend asu. Ici nĩ, before tũthiĩ. Kwa pool ĩno thĩkawa eyo. Ĩ pool thĩkawa eyo. Nũkwona? So lazima tũthe tũisisya ũndũ itimu sivangiwe. Ũndũ ivangĩtwe. Na vile vile tũisisya ĩũlũ wa fixture, makathokanga ata, nũkwona? Kũu nĩkw'o kwitũ yu. Kũu nĩtwathi kũla kwĩtawa Masongaleni. Masongaleni. Masongaleni ward. Na ĩndĩ nĩ vaa nakwa nũkwona timu wakwa wĩtawa Capital FC wĩ vaa. Kũu ĩndĩ nĩ kana mathaũ ma kĩkombe kya ligi mashinani nthĩnĩ wa Masongaleni ward nĩ draw nĩ yumie rasmi. Na ĩndĩ tũisya nthĩnĩ wa pool A, pool B, pool C na pool D, o vamwe na pool E. Nthĩnĩ wa pool A vavangĩtwe timu ĩtawa Yĩkĩtaa FC. Right. Yĩkĩtaa ve Athi Salama, ve Kamũlamba, na ve na yĩ Kĩvuthĩ, na ve na Utene. Yu timu ũno wĩtawa Utene. Mwaki. Uma token. Pio. Nthĩnĩ wa pool B, ve na timu ĩtawa Kyangũli. Nĩ vala ngũtavasya. Kyangũli, ve na Lũkenya, ve na Mwanane, ve na Kathiane, na ve na Ũlĩlĩnzĩ. We! Aya, nthĩnĩ wa pool C, ve na timu, mathaũ aya makathaũkĩwa Kalimakoi. Kalimakoi. Yu Kalimakoi yu. Kalimakoi nĩ vala, yani Kalimakoi is my Your neighboring hill. Is my Ũndũ ingĩ tasya neighboring hill itũ nĩ kĩĩma kĩmwe na itheki. That's my neighboring kĩĩma. Kĩĩma. Kalimakoi. Kalimakoi. Na vengĩ kĩkĩtawa kya Mũlilũnĩ. Eh? Vengĩ. Engoni. Yakũliwe vaa lainĩnĩ wa kona. Mbika nthĩnĩ. Kĩmana na kavu. Timu ũno yu wĩtawa Kĩthelelo FC. Ewe. Ũvungaa. Ũkona syĩndũ ithi au. Ala mbũi. Mbao ĩtesole. Akiakana si. Agu ala mbũi tũthowe. For real. Timu ũno wĩthaa, yani, wĩthaa, yani, ũkona ĩla ĩtawa sexy football. Yani mũvĩla wa kwendeesya. Pure. Haya, tutaenda wa Pool D. Ni Pool E, Pool E. Pool D vena Kĩthyũlũlũ, nakwa vena Kĩthyũlũlũ, vena Mwangene, vena Wandei, vena Kĩthangathĩnĩ, right, na vena Sokomoto. Soko mbiũ. Sokomoto. Timu ũsu wĩtawa Sokomoto. Wĩthaa wĩ mũthũku mũno. Na ĩndĩ vena Pool E. Pool E nĩ kana vena timu wa Makutano, vena timu wa Masako Ndogo, vena timu wa Katangini, timu wa Chumani. Isu isyo timu ila syĩ nthĩnĩ wa Pool D. Yes, Pool E, I mean, sorry. Kumana kwa mathaũ asu, ĩsu nĩyo pooling ya mathaũ aa ma ngalĩkonĩ sya Makueni, Masongaleni Ward, ligi mashinani, draw ĩsu ũndũ yumie, ũndũ ĩndĩ nũndũ nakwĩa mathaũ ma Pool A makathokewa ngalĩkonĩ sya Yĩkĩtaa Grounds. Nthĩnĩ wa Pool B makathokewa kĩwanzanĩ kya Kyangũli Grounds. Na ĩndĩ Pool C kĩwanzanĩ kya Kalemakwe Grounds. Na Pool D kĩwanzanĩ kya Kĩthyũlũlũ Grounds. Na Pool E Makutano Grounds. Kabisa. Kwoou ĩndĩ isu nĩ nthĩnĩ wa pooling ya mathaũ aa ma ligi mashinani, kũya ngalĩkonĩ sya Masongaleni Ward. Yes, kwoou ĩndĩ maũndũ mavyanĩsainĩ vya tesu. Tuma ngalĩkonĩ sya FKF ligi mashinani. Nĩkwatya FKF nĩtũsile. Twĩ nthĩnĩ wa FKF Kitui County League. Kitui County League, wĩsĩ nesa nĩ kana ĩndĩ vena mathaũ ala metha maithaũkwa weekend ũyũ nthĩnĩ wa iwanzanĩ kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ nĩ kana mathaũ ala metha maithaũkwa nthĩnĩ wa Zone A na Zone C. Kabisa. Na ĩndĩ nĩ kana nthĩnĩ wa mathaũ aa ma Zone A, nĩ kana ĩndĩ Mũlango All Boys FC makathaũka mũthenyanĩ wa ũnĩ matukũ 9, nĩ kana Mũlango All Boys FC makathaũka na timu ĩtawa Samco FC kĩwanzanĩ kya Yũmbĩsya Secondary. Mechi ya kelĩ, Mũtomo Mission College FC maketha maithaũka na timu ũngĩ wĩtawa Mũtomo Young Stars FC. Mechi ya katatũ, timu wĩtawa Wĩkilĩlye FC maketha maithaũka na timu ũngĩ wĩtawa St John Paul II FC kĩwanzanĩ kya Yũmbĩsya Secondary. Right. Kitui Football Academy FC maketha maithaũka na timu ũngĩ wĩtawa Kips College FC kĩwanzanĩ kya Mkapa. Pau wea wa Mkapa hapatoki point. Hapatoki mtu. Hapatoki mtu. Na ĩndĩ nĩ kana FC Tigers me kĩwanzanĩ kya Estadio de Mutomo mathaũka na timu ũngĩ wĩtawa Mũlango FC. Isu nĩ nthĩnĩ wa Zone A. Nthĩnĩ wa Zone C, mathaũ ma kĩkombe kya FKF Kitui County League nĩ kana na mathaũ ala maketha maithaũka mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala Syombando FC maketha maithaũka na timu ũngĩ wĩtawa Revival. Na ĩndĩ ĩthaũ yĩĩ ĩkakĩthwa kĩwanzanĩ kya Motito Playground. Right. Na mechi ya mũthya nĩ kana timu ũngĩ wĩtawa AIC Kĩĩnĩ maketha maithaũka na timu ũngĩ wĩtawa Motito Young Boys FC kĩwanzanĩ kya Kĩĩnĩ Playground. Kwoou ĩndĩ asu nĩmo mathaũ ma kĩkombe kĩĩ kya FKF Kitui County League, Right. nthĩnĩ wa Zone A na nthĩnĩ wa Zone C, ũndũ ĩndĩ maũndũ maketha maĩntha mavyanĩsĩnĩ vya tesu. Tyo ngalĩkonĩ sya Kitui nenda tũkunĩkĩle mathaũ ma Honorable Ngũna Cup. Nĩ mathaũ ala mavanĩwe kũendeea weekend ũno vala timu wa Mũsuanĩ FC methaũka na timu ĩtawa Kalũ FC. Likana ĩno nĩ round ya 16. Mathaũ aa ma Mũsuanĩ FC na Kalũ FC makathaũkĩwa kĩwanzanĩ, methaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Wĩnzeie. We, Wĩnzei Primary. Na ĩndĩ nĩ nthĩnĩ wa next weekend. Nĩ next weekend, that is. Matukũ 15. Aya, na ĩndĩ timu wa Kĩtumbĩ FC mathaũke na timu ĩtawa Ĩlalambyu FC. Nĩw'o yĩwai. Kĩwanza kyu kĩtawa Wĩnzei. Wĩnzei. We, producer wakwa ndĩsĩ twagĩrĩtwe. Ĩtawa Wĩnzei. Wĩnzei. Sanji. Kĩwanza nĩ kya Ngutani Playground. Nĩ kana pena timu ĩtawa wĩmba wĩ mũthũku mũno wĩtawa Eiba City. Eiba City. Eiba City makathaũka na timu ĩtawa Kĩsovo. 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 Kĩsovo FC. Na ĩndĩ Katalwa. Oh, nĩ Kĩsovo. Oh, ĩĩ nĩ Kĩsovo. Na ĩndĩ timu wĩtawa Katalwa FC. Hai, makathaũka na timu ĩngĩ wĩtawa Nzawa Sharks. Nzawa Sharks. Nzawa Sharks. Nũsĩ kũya mwingĩ nĩwendaa ĩkĩa kĩndũ kĩtawa tonal variation. Nzawa. Kĩno kĩsĩ? Tonal variation. Ũketha kwĩthĩa pe vandũ vangĩ wa unavuta, kũkusya, na vangĩ ũkokĩlya. Kwambata. Asante. Haya. Falling and rising intonation. Maana isu syethaa ni nini? Isimu jamii tu. Anya? Isimu jamii isu yekaa ĩndĩ? Tinisha. Isimu jamii tu zini nyao. Isimu jamii? How did you come here? I come with my How did you come here? Ndio isimu jamii. Pale wanongelea isimu jamii wa. Isimu jamii ni lai. Wethilai. Lũsyo ya syana syendee kamũtiani. Na ti Kiswahili, isu na Kiswahili. Na yu kwa mzwazi, na yu isu kwa Kĩsũngũ yetawa ĩ literature. Na why literature kwa Kiswahili na nĩ fasihi? Naheshimu jamii. Aya, no literature kwa Kiswahili nĩ nyaũ? Fasihi andishi. Nĩ wanzenya. Anyway, tũsongete mbee. Aya, vena timu ĩtawa, ĩsu nĩ nthĩnĩ wa Mumbuni Primary Playgrounds. Nĩ wanzenya. Nĩkĩ? Ĩsu yĩ nthĩnĩ wa Ngutani. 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 Ya, as in India, si twendete nthĩnĩ wa Mumbuni Primary. Vo twendete. Wanzenya. Anyway. Thitane. Va yu wanaweza nĩ Thitane. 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 Thitane FC methoka na timu ĩtawa Makutano FC. Na timu ĩtawa Kanya FC, kaĩ Kanya. Kanya. Kanya FC. Kusithia. Kanya FC. Mathoke na timu ĩtawa Kĩĩo FC. Kĩĩo. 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 We. Kĩĩo FC. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ sya Kĩomo Playground. Kĩomo Kĩethane, Kĩomo Kĩethane. Kĩomo Kĩethane. Kũ nĩ Kĩomo Kĩethane. Aya, twĩ nthĩnĩ wa Kĩomo Kĩethane Playground nĩ kana ĩ. Pala kama mĩthako mathaũ elĩ na nĩ kana Super Soliko, timu ũthũkĩte. Super Soliko makana mĩthako na timu ĩtawa Bazaar FC. Na ĩndĩ MJS kana Mwingi Junior Stars. Mathoka na timu ĩtawa Makeshi. Rĩu ĩsi, Makeshi ĩsi thĩlikanya ĩ. Timu ĩngĩ ĩtawa Marrakesh ya kwenga ngalĩkonĩ sya Morocco. No wĩsĩ? Marrakesh. Marrakesh nĩ mũsyĩ wĩtawa. Nĩ mũsyĩ wĩtawa Marrakesh. Na ve timu ũngĩ wa vuki kĩsionĩ. Kana wĩsĩ? Ũkoma uwe. Ni, that's why. Ndije nitatembete. Eh? Ndije nitatembete. Na hiyo mbea ya mwanangu, sawa. Kwa hiyo ndio si waisere kuona yu nthĩnĩ wa city ya Marrakesh. Ve timu wĩtawa Marrakesh FC. Lakini yu Mwingi menda kũweta kana mo me ngalĩkonĩ sya Uarabuni, lakini pingo vandũ ve wasiwasi. Aya, tuma nthĩnĩ wa Nguna Cup twenda mathaũnĩ ma Division 1 na nthĩnĩ wa Zone A na Zone B. Yes, twĩthĩe twĩsisye ĩũlũ wa fixture ya weekend. Nĩ kana. Kũu nĩ kwacha, tũsonge. Twĩ kwa Div 1 kana? Div 1. Aya. Mathaũ ma ũmũnthĩ na lakini before tũsembe ĩ. Wanzenya. Eh? Wanzenya. Kate kanamo. Kate kanamo. Asu nĩ me next weekend tũkunĩkĩla. Sawa. Haya. Nĩ no jene. Twĩ nthĩnĩ wa Div 1, nĩ kana mathaũ ala mavanĩwe kũthaũka weekend ũyũ nĩ kana ve ĩthaũ yĩla yĩendee ya Dimba Patriots. Maendee na kũthaũka na timu wa Kapa, ĩthaũ yĩambĩĩa mwendonĩ wa saa 7. Githurai, Githurai kaĩ Gituru. Gituru, methaũka na timu ĩtawa Strathmore. Strathmore University. Ngalĩkonĩ sya Gituru Community Grounds, ĩsu ngalĩkonĩ sya Thika. Green Berets methaũka na timu ĩtawa Kibra United, ngalĩkonĩ sya Kiambu. Ĩsu Division 1, Division 1, Zone A. Yes. Ĩndĩ Bumbani Stars maithaũka na timu ĩtawa Congo Boys, ngalĩkonĩ sya nyumba. Tawa Nyumba Sita. Ona wanzenya. Nyumba Sita Grounds. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ ndĩsĩ kana wĩna fixtures sya ũnĩ ũtũsambĩa. Mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa mathaũ ma Division 1 nthĩnĩ wa Zone A. Kana ĩndĩ ũnĩ matukũ 9 pena mathaũ ana. Timu wa Taita Estates makathaũka na timu ĩtawa SS Asada. Ngalĩkonĩ sya Alexander Sports Complex. Soma nesa. Soma ngalĩkonĩ sya Athi River. Ai. Timu wĩtawa ĩ Taita Estate. Estate. Taita Estate. Makathaũka na timu ĩngĩ wĩtawa SS Asad. Nĩsĩ kana nĩsĩ SS Asad. Kĩwanza nĩ yu, kĩwanza kĩyu. Ĩ lazima wendo kwĩtha at least wĩkĩe nyao. Maũndũ ma Kiarabu, Kiarabu. Yani, okay, wĩsoma na Kĩkamba yu. Ewe. Yusoma kwa soma yu na Kĩkamba. Kĩkamba. Alexander. Alexander. Alexander Sports Complex. Oh, yu sio nzio. Aya, timu wĩtawa Simba Apparel. Maketha maithaũka na timu ĩngĩ wĩtawa Kahawa United. Ngalĩkonĩ sya Changamwe kũya Mombasa. Na ĩndĩ, Al Azizia mathaũke na timu ĩngĩ wĩtawa Royal Fresh. Ngalĩkonĩ sya Kinoru Stadium, kũya ngalĩkonĩ sya Meru. Na mechi ya mũthya nĩ kana Nzitek Titans. Maketha maithaũka na timu ĩngĩ wĩtawa Spitfire. Kũndũ kwĩtawa ĩndĩ Mang'u Campus vaya ngalĩkonĩ sya Thika. Aya, nthĩnĩ wa Zone B kũvya ata? Nthĩnĩ wa Zone B, no tũsambe vu nũndũ nendaa isiele atatũ ala maendee na ũtũmania kwitũ, aya, maitũ ngalĩkonĩ sya Facebook. Wĩsethĩla onamo mashabiki, wĩsethĩla ĩtama engage. Ilĩ itatũ nĩ kana Nora Kanini asya ĩ, my people, mwĩw'a ata? Watching. Your people, they are feeling good and they are very healthy. Yes. Kana nasye, kanye nĩ nyoka. Eko twĩkĩa wi. Aya, nye, lakini asya my people. Don't exclude me. Aya, nĩsĩ mũsoa wasya ĩ. Andũ maku makenda andũ makwa. Nĩ ĩvuku nĩ yĩva? Leviticus. Kwani wasomeaa va? Kwani ti Leviticus? Wasomeaa va we? Kwa hiyo Leviticus ti vo ĩ. Vethaa nani, etawa ata? Ruth. Aya. Nĩwĩsĩ ĩvuku ĩtawa Ruth? Ĩĩ, iye thavu yu. Ĩthaa mũsosi wa Ruth. As in, ĩvuku nĩ ya Ruth. Ĩĩ, thavu. Na mũsani wa Ruth. Vethaa nini ĩvuku yĩtawa Ruth? Ndwĩsĩ, ve syĩtwa yĩtawa Ruth, ve ĩngĩ yĩtawa Iĩo. Ndwĩsĩ Iĩo? Lamentations. Anyway, Selector Kim asya ĩ, o ndinamina ũtũmani wa nani, wa Nora, wa interrupt. My people watching live from Syokimau, kethekai mũno. Selector Kim asya Nzomo we. Ndĩthĩa na thĩna mona. Oh, mwana ũsu ĩ. Ndiĩ kana nĩsĩ mwana ũsu wĩtawa Stephen Kimanthi. Oh. Mwana ũsu na thĩna nake nĩ Ngong. Oh, wĩ Ngong Road. Anyway, Michael Kiu asya pamoja sana, Ovao Ngataro Ngai. Jonathan Officer, asya ata? Asya pamoja. Douglas Musyoke asya pamoja, ngalĩko sya Misakwani, kĩĩmanĩ kya Iveti. Ngethesye andũ onthe ma Misakwani. Nĩngũmakethya kabisa. Aya, Salum Nylon Mtanzania asya pamoja magoons. Live Misakwani tuko locked ile mbaya. Joel Musyoki asya ovaa ngalĩko sya Makutano ma Mwala tũsongete ĩmwe mitambo ĩ sawa. Gideon Nzioki asya andĩka vandũ kana kĩĩ kya EPL tũkosa kwakya ta simu. Tuned nĩ vaa Utawala kwa ndeke. Ndanawete wa timu ĩva lakini nĩnĩsĩ wa Chelsea. Josephat Mbithi asya ĩ, ũla mwana Manchester United damu vamwe nĩ na Ndunguni FC. Mwana ũyũ ethaa na timu ĩtawa Ndunguni FC. Ngalĩkonĩ, Ndunguni nĩkwatya ĩ ngalĩkonĩ sya vaa wĩ, vaa ngũũ vau kwa Master Kevu. Master Kevu nĩw'aa aiwetanga timu ũsu mũno. Asya pamoja ngalĩko sya Ndunguni. Ũngĩ aitwawa ĩ, Sayas KE asya Mumbuni Mwingi West pamoja, Ngenga Cup ongoing. By the way, nona wĩna fixture sya Ngenga Cup. Nĩtwĩthaa tũikunĩkĩla. Bright Future on Ants. Oh, Bright Future on Ants. Ũsu etawa ũu. Easya ĩ, Nzomo Man U yasinda ũmũnthĩ, nĩngũũthooea. Lakini Nzomo nĩ wa SDA, ndanyusaa kĩw'ũ amwĩa. Barua nĩ mbavo. Nĩ kyaũ kwani nengĩ na no kĩw'ũ? Mimi ni wa SDA, DS kunywangi. Easya nũkũkũthooea nini? You have to test the waters. So, asu nĩ ala maendee na ũtũmwanĩa naitũ ngalĩkonĩ sya Facebook, atĩĩa page yitũ ya Mũtongoi TV. Wavika vuvu follow, na ũifollow wĩsĩthĩla nĩwamanya nĩ kyaũ kĩwanzanĩ. Pia no ũnifollow ta Simco 7, na ũifollow mũndũ ĩ Daniel Nzomo, Mwana Sport. Sport. Wĩsĩthĩla maũndũ me fiti kabisa. Aya, yu ũsu ũkũkũlasya ngalĩkonĩ sya Ngenga Cup. Kana nĩ mũnenge o kyonthe kĩ kĩima, tiw'o? Kĩfikisye kyonthe kĩsa kwĩtha at least nĩwamanya ĩ. What is going over there nũndũ nakw'a nĩkwĩie timu syonthe syokaa masela kĩmba syĩsĩ kwendee kyaũ. Na nĩ kana nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ sya Ngenga Cup, na kĩla yũkĩte mũno nĩ wa saa 9. Thitanĩ metho kana timu ĩtawa Nzelũnĩ. Nzelũnĩ FC. Nzelũnĩ. Nzelũnĩ FC. Na nũndũ timu ila sithaũkie, ibasĩte methokaa na Katwalo FC. Na nĩkwatya ino bado, no timu ila syĩ ngalĩkonĩ ila sya Ngũna Cup. Timu ici syenda syĩkaa kĩndũ kĩtawa multitasking. Ĩsa kwĩthĩa ĩ, nĩ kũkwatanĩa kĩndũ kĩtawa SGR. Na kĩla kyaku. Hey, kwani wasya ni ambassador wa SGR? Ĩĩ, nĩ ambassador wa SGR. Onake Master Kevo no wĩsĩ. Onake Master Kevo no wĩsĩ. Karembo ĩ, ketawa Gertrude. Gertrude? Gertrude. Oh. Nasomaa nako high school. Tikanese? Oh, kundikese. Wĩsĩ ngonye visa? Ndĩsaitho kesi. Ngonye visa? Ai, ketawa Gertrude, ke ngalĩkonĩ sya Pipeline, ketwa katwĩthukĩĩsye nesa, na kayĩw'aa Kĩkamba mũno. Oh, Gertrude, tunakutambua sana mwana. Oh, ni sawa sia mwanangu. So, Gertrude goteka sana, asya no twĩthukĩĩsye, na no tũsyaĩĩsye. Asante. E ngalĩkonĩ sya Pipeline. Wasalimu wote. Watu wa Pipe. Hiyo mitaa naimanya sana. Vandũ mitaa yako ile. Pale nilikuwa napiga kiazala pale. Side sya Kware tu. Vau Kware, in fact, no ena vu Kware. Aya, Kware, vu nĩ vese mũno. Aya, ve vandũ vangĩ ve Tasia. Nyie nĩ Tasia mũno mũno. Mi ni cool kid mwanangu. Eh? Cool kid. Bana shughuli. We, tũtangaze. Aya, sawa sawa. Aya, tũthi vani? Tũthi NSL. Tũthi wa NSL. Yu Gertrude okũkwasya Kware, yu wa Kware. Ai, we, tũtangaze we. No, era ye. Ye Kware ya. Kware. Sawa. I will be paying a courtesy. Aya, twĩ nthĩnĩ wa NSL, mathaũ ala mavanĩwe kũthaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩkwatya producer nĩũendee na ũkũvangĩthya ngalĩkonĩ sya kelĩ. Mathaũ ala ma kwambĩa mwendonĩ wa saa 9 nĩ kana Muli Children Family metha maithaũka na timu ĩtawa Mofa, Michael Olunga Football Academy. Academy. Ngalĩkonĩ sya MCF Sports Complex, syĩ ngalĩkonĩ sya Ndalani. Talanta FC mathaũke na timu ĩngĩ ĩtawa Luanda Villa. Timu wa Naivas mathaũke na timu ĩtawa Soy United. Nĩ kana asu mathaũ ma ũmũnthĩ. Mũthenyanĩ wa ũnĩ. We, sawa. Mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ kana Fortune Sacco makathaũka na timu wa Nairobi City Stars. Kibera Black Stars mathaũke na timu ĩtawa Equity. Aya, timu wa Nzoia Sugar makathaũka na timu ĩtawa Vihiga United. Mwatate United mathaũke na timu ĩtawa Kabati Youth. Migori Youth makathaũka na timu ĩtawa Gucha Stars. Gucha Stars. Gucha Stars. Na ĩndĩ timu wa 3K FC maithaũka na timu ĩtawa Kisumu All Stars. Na ĩndĩ Monday kũkathaũkwa ĩthaũ yĩmwe, Mombasa United maithaũka na timu ĩtawa Darajani Gogo. Yes, kũu enda sisi mathaũ ma ligi ya ngasi ya nthĩ ya NSL kana National Super League nthĩnĩ wa raundinĩ ya mũonza, nthĩnĩ wa mũsimu mweũ, na ũmũnthĩ nakwamĩlĩka nthĩnĩ wa raundinĩ ya mũonza, ũmũnthĩ na ũnĩ o tondũ twenda kũsomea fixture. Kabisa. Twĩ nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma ligi nene ya mũvĩla wa maũũ ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu ya WPL, kana Women Premier League. Kabisa. Kana nthĩnĩ wa fixture ya weekend, producer no manengelelye thĩ pau. Nĩ kana ĩndĩ tũsisya mathaũ ala mena maithaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na ũnĩ. Nũndũ ũmũnthĩ kwĩthaũkwa mathaũ elĩ. Kabisa. Na ĩthaũ ĩla yambĩĩie, ve ĩthaũ ĩla yambĩĩie mwendonĩ wa saa 7. Na yu nĩ kwa yende na ũthela thela nĩ kana Trinity Starlets methaũka na timu ĩtawa Kisped Queens. Na ĩndĩ mechi isu thĩkĩnĩwa vandũ vetawa Kombine Poly Grounds. Vandũ vae, vandũ vetawa Gilgil. No vesi? Na ĩndĩ nĩ kana mechi ya kelĩ yambĩĩa o yu saa 8. Au the first half nĩ yathela nĩ kwatu. Nĩ kana Gideon Starlets maende na kũthĩmbana na mbĩlĩtu syĩtawa Zetech Sparks. Vandũ vetawa Raila Odinga Stadium vaya Homa Bay. Mamboleo. Aya, mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ kana ve mathaũ ana. Vala ĩndĩ mechi ya mbee, Vihiga Queens makentha mayĩmana na timu wĩtawa Ulinzi Starlets kĩwanzanĩ kya Moi Stadium pae Kisumu. Mechi ya kelĩ ũnĩ nĩ kana Bungoma Queens makentha maithaũka na timu ũngĩ wĩtawa Kayole Starlets, vandũ vetawa Bungoma Poly Grounds saa 7. Na ĩndĩ Kisumu All Starlets makentha ĩndĩ maithaũka na mbĩlĩtu syĩtawa Police Bullets FC, timu yangu. Police Bullets FC, kĩwanzanĩ kya Moi Stadium. Timu yaku ĩ Police? Police Bullets. Sawa. Nĩkĩ? Aya, na ĩndĩ nĩ kana mechi ya mũthya, Soccer Assassins. Ĩla kwa timu ĩtawa Soccer Assassins. Hapo mwanangu ni kichinjio pale. Yani ni goons ya magoons kiwanzani. Magoons ma Katolio. Makentha maithaũka na timu ũngĩ wĩtawa Kibera Soccer. Kibera Soccer Women, vandũ vetawa Ebusakami Grounds, vaya vandũ vetawa Luanda. Kabisa. Yes, kũu ĩndĩ asu nĩ mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla wa maũũ ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu ya WPL kana Women Premier League. Maendee nthĩnĩ wa weekend. Twĩ nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma FKF Premier League. Nĩ kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwĩthaũkwa mathaũ elĩ. Nairobi United, the Nai Boys, methaũka na Kariobangi Sharks. Yes. Mara Sugar, ĩthaũ yĩĩ ĩthaũkĩwa Dandora Stadium kwambĩa saa 9, ĩthaũ yambĩa ndatĩkanĩ 2 syũkĩte. Na Mara Sugar maithaũka na timu ĩtawa FC Leopards, Chingwe ya Matere. Aya, kwĩ ĩyo, kwĩ mechi ĩthaũkĩ katĩ wa Bidco United maithaũka na Tusker FC wana mvinyo, na Tusker masinda 1-0. 1-0. Mechi ĩthaũkĩ ĩthaũkĩwe kĩwanzanĩ kya Kasarani Annex. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, nĩ kana timu wa Ulinzi Stars ũkethwa ĩthaũka na timu ũngĩ wĩtawa Shabana, asu metawa Tere Bobe. Na ma ngalĩkonĩ sya Kisii, mechi isu ĩthaũkĩwe kĩwanzanĩ kya Ulinzi Sports Complex, vaa ngalĩkonĩ sya Ilovi. Vaa vandũ vetawa Lang'ata, vau nĩ vala nekalaa mwano, ĩvinda ĩla ya mwaka ũsu wa 2024 ũyambĩĩa. Pale pana historia. APS Bomet. Asu, isu nĩ serikali, by the way. APS Bomet ĩtongoew'e nĩ mũndũ ũkwĩtwa Kipchumba Murkomen. Makentha maithaũka na timu ũngĩ wĩtawa Mathare United. Mathare United. Yes, kwoou ĩndĩ nĩ kana Slum Boys. Ngalĩkonĩ sya Green Stadium Kericho. Aya, Kakamega Homeboys. Makentha maisindana na timu ĩngĩ wĩtawa Murang'a Seal wa kuma ngalĩkonĩ sya Murang'a. Na ĩndĩ mechi isu ikinya kwanza nĩ kya Bukhungu. Right. Bukhungu Stadium. Na ĩndĩ Bandari. Al Bandar. Ma ngalĩkonĩ sya Mombasa. Makentha mathokete timu wĩtawa KCB. Mwana bengi. Asu akĩta kwasya pesa ndio inaongea. Makentha maithaũka kĩwanzanĩ kya KPA Sports Club. Na ĩndĩ mechi ya mũthya ũnĩ Kenya Police. Makentha maithaũka na timu ĩngĩ wĩtawa Gor Mahia. Kogalo. Kogalo. Gor, Gor Mahia. Kogalo. Gor timbede ywak mido. Do, re, si, mi, fa, do, si, eh? Wanzenya. Hebu kwa hiki kicho. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, la. Do, ti, la, so, fa, mi, re. Do. Mwana wa kesho, kolenga, kesho Police. Takuwa napata adhabu. Oyu Gor Mahia. Ata mosa kocha mweũ Kenya Police, Dusan Stojanovic. Stojanovic, Vinja? Nĩ Stojanovic. We. Syĩtwa ya, nĩ Mũcroatia. Serbia. Nĩ Mũserbia, nĩ Mũserbia. Na wĩsa nĩ nthĩnĩ wa ĩthaũ ya mbee, nũnakwatie ũsindi. Ya 1-0. Ya 1-0. Kũu nĩ thatisisya ũnĩ. Nũndũ ũnĩ yu nĩ ũkwĩthwa aikaribisha nesa nthĩnĩ wa ligi ya KPL. Na nũkolwe ethaũka against timu yĩ form oyu. O, by the way, oyu Gor Mahia me form kabisa. Form kabisa. Nĩsĩ pe ndo mambĩie ligi yosa kwĩthĩa twona twasya, ai, Gor Mahia. Game ya Bidco yo ya mbee matandĩkiwe 1-0. But from there, Mose, yani kwatia oyu mũndũ wĩ Akono. Charles Akonor. Akonor, kocha wa imwana sya Gor Mahia kuma ngalĩko sya Ghana. Nĩkwatia nĩwetete kĩndũ kĩtũtonya kwasya, nĩtwambĩie ona ĩla Gor Mahia ya tene. Ũkona? Ĩla Gor Mahia ĩnokitĩa league. Ũkona? So nĩkwatia yĩ yĩketha yĩthaũ yĩ vinya na ti vinya. Police maitandĩkwa. Aya, otoba uyu. Ve shabiki wa mathaũ mũno wĩtawa Kakaduma Matumatu. Nũmwĩsĩ? Kakaduma Matumatu? Nzue wava. Kakaduma Matumatu nũmwĩsĩ? Mwanangu huyo ni mwanamichezo. Pengine namjua, lakini jina ngumu. Etha ngurubu nezemba mwathĩa. Yu Kakaduma ambĩie. Nũndũ nowadays, Gor Mahia mavinga mbao, wona masema vae konanĩ. Alafu mentha makuĩte pizza wa baba. No, Joey. Alafu mavinga makasya, "Hii ni yako baba. Tulikupenda sana baba." So, I think nowadays, icho kona game ya Gor Mahia, yani mostly makaise kwĩthwa maĩkĩa tu clean sheets. 1-0, 2-0, nũkwona? Kabisa. Alafu mavinga mbao, me dedicate kũla kwĩ baba. Yani respect, yani kĩndũ kĩcho nĩ, yani, nĩ yu kĩnenga picha kwa majuu. Nĩwona nthĩnĩ wa ĩlembetanĩ ya Ulaya, nthĩnĩ wa ligi sya majuu, ketha pe official ũmwe ũkwie. Wona ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩla game before yambĩĩe. Minute of silence. Okay, minute of silence. Kana man lay down, kana mabo, nũkwona? At least pia nini, yĩtara, nĩmekĩaa tũnini, tũmaua twa red. Sana sana kũu. Yes. Kũu nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩmbendeesye mũno nthĩnĩ wa kĩlavu kya Gor Mahia, ũndũ ũmwe na nthĩnĩ wa ligi ya FKFPL. Tũkwona at least nĩtũtambũa atongi, na wĩsĩ nĩ kana Gor Mahia, ĩtina wa kwĩthwa manekie atĩ manamũtw'ĩkĩthisye Eliud Owalo kwĩthwa patron mũnene. Ehe. Na vile vile, nthĩnĩ wa kĩlavunĩ kya Gor Mahia, pe kala kakacha kokĩte oyu, wesa kwĩthĩa nũkwona fan base yoo, oyu at least thĩna ka discipline kiasi. Imetulia, ndĩ na ila tũnasya nduthi, nduthi nthĩnĩ wa mathaũ. So, I think mokĩte nesa. Ĩĩ. Yes, kwa hiyo ĩndĩ isu nĩ nthĩnĩ wa mechi ĩla ĩkamba ithokolo ũnĩ, katĩ wa Kenya Police mĩthoka na timu ũngĩ wĩtawa Gor Mahia. Mechi isu ĩketha yĩ mũnene wa saa 10. Na ĩndĩ wa Monday, Sofapaka, Batoto ba Mungu, akemba aishinyandana na timu ĩtawa Posta, mwana Posta. Kabisa. Paa wĩsa kwĩthĩa watũma palo waku no ũthi nesa. Yes, kwoou isu nĩ nthĩnĩ wa liginĩ ya FKF PL. Twĩ nthĩnĩ wa Harambee Stars. Harambee Stars. Na tũendete kwa Harambee Stars elĩ atatũ. Justus Kunga Mweme asyai. Mĩtambo kũu ngalĩko sya Mombasa Miritini yũkĩte nesa nda vate ngũĩ, shauri ya kĩndũ wa Jacinda. Eh? Ũsu nũ? Asya nĩ kĩndũ wa Jacinda. Mana nake kĩndũ wa Jacinda. Eunice Peter asyai tuko tuko sawa ndani side za Taita Taveta. Asu na ala maendee na ũtũmwanyo na itũ ngalĩkonĩ sya Facebook. Nakwĩa ketha wĩ vu ũtũwochite na TV yaku, semba vaa ngalĩkonĩ sya Facebook, tĩvu live, ũtie ũtũmani waku vau, na tĩtha tĩũsoma ĩmwe kwa ĩmwe kabisa. Na wavika vuvu, ndũkolwe nĩ kwĩka kĩndũ kĩtawa finya share. Share, share, share. Aya, kwoou ĩndĩ, yu tũko timu nditũ wa Harambee Stars. Na vile vile nĩngwona kikosi kya under 17 kyauma. Kũu nĩtwetha tikĩsĩla, lakini oyu tambaisya timu itũ wa Harambee Stars. Harambee Stars, waisya nesa, matongo ungu wa mũndũ kwĩtwa coach Benni McCarthy. McCarthy nũtangasie kĩkosi kya mũthya, final squad, ĩla kĩvathĩtwe kwa mathaũnĩ. Nĩwona kũiye kana Kenya nĩtwekiwe nza wa mathaũ ma kĩkombe kya FIFA World Cup mwaka twendete. Kuma qualifiers twekiwe nza vyũ. Nũkwona last game twakimiwe nĩ Cote d'Ivoire kwe kĩwanzanĩ kya Mĩsũ. Nĩtwendathi kĩwanza kyaĩ kĩsinde. Ai, kĩwanza jumano. Njisi final, okay. Tondũ kyauie na, I think, nĩmo matekĩte drainage nesa. The drainage system nesa, tiw'o? Nũndũ wĩsĩ nesa, wona twalika o kĩw'ũnĩ, tũkokĩla. Na the moment twalika kĩw'ũnĩ, ve mũndũ watiwa nthĩ. Nĩwatia ala wala kũlesya kĩndũ kyu nĩ Dani Sakari. So, nĩtwekiwe nza wa mathaũ ma kĩkombe kya FIFA World Cup mwaka twendete, na vile vile nĩtwekiwe mathaũnĩ ma kĩkombe kya AFCON. Nũkwona? So, kumana na twĩthwa twĩ nza wa those tournaments, lazima tũmanthe ũndũ wa kwĩka. Kabisa. Tũ side hustle. Ithyĩ ta Harambee Stars. Na twamantha side hustle ile. Ĩmwe tũkathoka na Equatorial Guinea. Na ya kelĩ, tũkenda tũyasona mũndũ ũkwĩtwa mwana Senegali. Lions of Teranga. Teranga. Nũndũ wĩsĩ nesa nĩ kana tũkathoka na mwana Equatorial Guinea matukũ 14 ma mweinĩ ũyũ wa 11. Right. Na twĩthĩwanĩsye ĩngĩ mwana Senegali matukũ 18. Nĩkwata no next week. Next week. Na mathaũ onthe makathokewa nthĩ ya Turkey. Turkey. Ũturuki. Ũturuki. So, on my side, I think, yu kĩkyo tũnendaa. I think Equatorial Guinea na aseo piũ. Na wataisya nthĩnĩ wa last edition ya AFCON, maperformie nesa, nĩkwate mavikie ketha ti quarters. Mavikie vandũ quarters. Nĩmavikie vandũ. Mavikie quarters vandũ vau, if ketha ti nye ngũkwata my stats wrong. Mavikie nthĩnĩ wa quarters. Na nĩ a very good side, Equatorial Guinea. Kabisa. Now, apart from Equatorial Guinea, twendete kũthaũka na Senegal. Mwana Senegal. Lions of Teranga. Ũla woyu wĩ nthĩnĩ wa FIFA World Cup. Wĩ nthĩnĩ wa FIFA World Cup. Na vile nthĩnĩ wa AFCON. AFCON, ekĩte nesa. Nĩkwatia nĩmo ngũmbaũ nĩ 2020, ve final ĩla makũnie Algeria 1-0. I guess was 2019, vandũ vau, 2019, 2022 vandũ vau. So, Senegal nĩ katĩ wa timu ila si-investite nthĩnĩ wa mathaũ vaa ĩlembetanĩ ya Africa. Nũkwona? So, ndithi ũthaũka namo, I think we are going to learn. Nũkwona? Pe mũthenya pe nzeke inaweta atĩ ũka sijui tũtonga thoka na Comoros, sijui tu island fulani. Ndikũvũthya islands, lakini for you to compete with the best, you have to play with the best. Nũkwona? Na nĩkwatia Benni McCarthy, no twasye credit kwake. Nũkwona? Na vile vile inclusion ya new young players nthĩnĩ wa kĩkosi. Nũndũ ĩnonie Mansur nũminie kuma kĩkosinĩ. Nũtiwe nza wa kĩkosi. Na paoneka kana issue ya Mansur nĩ ĩla tũnaweta. Transfer. Pena transfer yake nthĩlodiĩte vandũ. Nĩkyo kuona ona kuma Nairobi United mambĩĩa ũthoka nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma CAF Confederation. Ndaĩsa kwambĩĩwa nthĩnĩ wa first 11 ya Nairobi United. Kabisa. Simply because pe maũndũ make ũendee na ika sawa. I think kĩndũ kyu kĩlodiĩte na ma agents make. Kabisa. Yes, kũu McCarthy numisye squad, kana kĩkosi kĩla ĩndĩ kĩntho kĩthoka na Senegal, ũndũ ũmwe na Equatorial Guinea. Na nthĩnĩ wa kĩkosi kya Harambee Stars, nĩ kana magolikipa, osete magolikipa atatũ, kana mwana wĩtawa Brian Opondo. Ũũ nĩ wa Tusker FC. Na ĩndĩ namba ilĩ ũla wosetwe nĩ mũndũ kwĩtwa Brian Bwire, athoka kĩlavu kĩtawa Polokwane City ya kwenga kalakoni sya South Africa. Na ĩndĩ pena Kenya One oyu. Mwĩte Brian Omondi. Mũthaũki wa kĩlavu kya Gor Mahia. Haya, nthĩnĩ wa madefender, naona pena athaũki meanou. Vosete athaũki mũonza. Varunga nĩ mũndũ kwĩtwa Brighton Onyona. Ũũ nĩ New Inclusion. Nĩ New Inclusion wa kĩlavu kya Gor Mahia. Vena mwana wĩtawa Sylvester Owino kana Silisili. Silisili. Kamwana ka Gor Mahia kabisa. Vena mwana wĩtawa Michael Kibwage wa Gor Mahia vile vile. Na ĩndĩ mwana wĩtawa Alfonso Mija wa kĩlavu kya Etoile du Sahel. Kabisa. Kya ngalĩkonĩ sya Tunisia. Na ĩndĩ vena mwana wĩtawa Rooney Onyango wa kĩlavu kya Sogndal. Sogndal. Na ĩndĩ mwana wĩtawa Kevin Otiende. Ũũ nĩ wa kĩlavu kya Nairobi United for the first time kwĩtwa nthĩnĩ wa kĩkosinĩ kya Harambee Stars. Na vile vile vena mwana wĩtawa Baron Ochieng wa kĩlavu kya Zamalek ngalĩkonĩ sya Misri. Ma midfielder, naona McCarthy osete ma midfielder ana. Ala nĩ mũndũ ũkwĩtwa Alpha Onyango wa kĩlavu kya Gor Mahia. Vena mwana wĩtawa Luka Buya wa Yanga kana Young Africans ngalĩkonĩ sya Tanzania. Na ĩndĩ vena mwana wĩtawa Timothy Ouma wa kĩlavu kĩtawa Lech Poznan. Na ĩndĩ mwana wa mũthya etawa Marvin Bwire. Ũno akinya kĩlavu kĩtawa kya Kenya Police. Haya, ma striker kana ma attackers ala mosetwe nĩ kocha Benni McCarthy. Wĩsa nesa nĩ kana wosete ma striker 10. We, vaa vena wĩa. Vena Austin Odhiambo, MVP. MVP. Wa kĩlavu kya Gor Mahia. Rolls Royce. Vena William Lengupae. Ũũ nĩ Mũmasai wa kĩlavu kĩtawa VPS. VPS, kyo kya Finland. Ehe. Na ĩndĩ vena Boniface Muchiri. Ũũ wetawa free kick specialist. Mwana ũũ ikabu. Foul. Kyonga nthĩnĩ yaani ũkesa kwĩthĩa nũkwĩwa naku nũvaĩ. Nĩvokĩtwe nesa. Vokĩtwe nesa. Na ĩndĩ vena kamwana ketawa Job Ochieng, katoka kĩlavu kya Real Sociedad B. B nĩ very important. Ona meye B nĩyo underline. Underline the word B. Na tio vau, wende nĩ vena updates ya mĩtũkĩ mĩtũkĩ na twaĩlĩte kũmũmanyĩthya mũsyaĩĩsya nĩ kana Mara Sugar na imwana sya FC Leopards nĩ thaũ ĩla tiĩ tũnakũtavya yĩendee na nĩyamina kũthela, nĩ kana Mara Sugar matandĩka FC Leopards 2-0. I saw that coming. Where? Mara Sugar, Mara Sugar nĩmasumbũaa FC Leopards mũno. Na waisya nesa game sya FC Leopards matukũ ano ti predictable. Kũnoa akasinda, akesa kwĩthĩa nũkwona nyau. On and off, nũkwona? So, kwa mwana FC Leopards, ũla ekĩte FC Leopards kichwa. Pole kwako. Pole. Tunakuiwia makiwa. Aya, na ĩndĩ thaũ yĩla yĩendee o yuyu nĩ kana Naiboys. Nairobi United. Matandĩkĩtwe bao 1 kwa vathei nĩ Kariobangi Sharks. Kariobangi Sharks. Kũu natandĩke. Natandĩke. Ai. Kazi. Aya. Sawa, no, ũu nakwa yuma striker ĩ. Vena Austin Odhiambo, MVP wa Gor Mahia, William Lengupae wa kĩlavu kya VPS, Job Ochieng wa Real Sociedad B ngalĩkonĩ ya nthĩ ya Spain. Na ĩndĩ vena Boniface Muchiri wa kĩlavu kya Ulinzi Stars. Ehe, na ĩndĩ vena Sharif Musa. Wa Gor. Na nĩ vata ve sio tũnasya sya ĩthaũ ya Gor Mahia. Replay. Wambĩa mwana ũũ nĩwaĩlĩte etha nthĩnĩ wa squad, Sharif Musa. What is Sharif Musa? Nĩ ũla direct wingers. Ve ũla ũnona Sharif Musa no tũndonye kũmwanany'a na etawa ata? Wingers, okay. Direct wingers nĩ striker ũla ũkaa. Ĩmwe. Ĩĩ, ti ũla nĩsĩ ve wĩsa ĩthĩla mũndũ ekwata mũvĩla akachenga endete ũu. So, na weta direct winger nũndũ ũmwe ta mũndũ ta Garnacho. Ta sawa. Doku. Mũndũ ta Doku. Mũndũ ta Benjaber. Benjaber. Mũndũ ta Salah. Like, nĩ mũndũ akwata mũvĩla, ndekũdrag endete ote, okĩte nthĩnĩ wa ĩsandũ. Okĩte nesa, asongete note. Acha so, nange vo. Kabisa. So nĩkwatia Sharif Musa is one of good wingers we have in the country. Na ti sisi etha yu wewe nakuya. Mwana, coach walĩte kũisya nesa vyũ kesa ĩthĩla nĩwamũvangĩthya nesa. Yes. Na ĩndĩ vena mwana wĩtawa Anthony Kibe Kibe. Anthony Kipchirchir Kibet. Wĩsanza nĩ kana Anthony Kibet ũno athoka kĩlavu kĩtawa Celta Vigo B, ona ũmbĩa. B nĩ important. Ngalĩkonĩ ya nthĩ ya Spain. Na waisya nesa nĩ kana for the first time, Anthony Kibet kwetwe kĩkosinĩ kya Harambee Stars senior team, aumĩte kwa under 20. Kabisa. Nũkwona? Na waisya nesa nĩvo twasya kana transition ya Kibet, at least nĩ kĩndũ visible kyeneke kĩla mũndũ. Na nĩ kwonany'a kana ena bidii. Na Benni McCarthy, kocha Benni McCarthy wa Harambee Stars, ve kĩndũ ũnawetie unique kũla kwĩ Kibet. Anaisye Kibet, ũisya ũthaũki wake, I think ona ũtwĩsa kuona our Kevin De Bruyne wa Kenya. Yani ũtwĩsa kwĩthĩa, yani, nĩ ũla mũthaũki wĩsa kwĩthĩa aumĩte, yani no athoke kĩla vandũ. No athoke defense, Akumya game defense-inĩ. Akaenda nthĩnĩ wa mid. Akumya mid akatwaa nthĩnĩ wa nyau. Attack. Attacking. So, anamwetie asya Kibet nĩ katĩ wa ma players ala wonete ability yoo ya kwĩtha Ku drive ball. Na ĩndĩ vena mwana wĩtawa Ovela Ochieng. Ovela Ochieng. Ovela Ochieng. Nĩ mwana wa kuma kĩlavunĩ kya Nairobi United. Na ĩndĩ vena mwana wĩtawa Jonah Ayunga, wa kĩlavu kĩtawa Saint Mirren. Na ĩndĩ vena Ryan Ogam. Wesley Onkam. Kamwana kaseo vyũ. Tunakonie kayaka nesa mathaũnĩ ma CHAN. Na vile vile, wĩsa nesa nthĩnĩ wa vile vile mathaũnĩ ma World Cup qualifiers. Kayĩvinga mbao mbingangĩ. Kabisa. Nũkwona? Na ĩndĩ vena kamwana ketawa Lawrence Okotha. Kamwana ĩndĩ kasyaĩtwe nĩ kĩlavu kya Mofa. Mofa. Kya mũndũ kwĩtwa Mikel Olunga. Ala mokũlya nĩkĩ Olunga ũte kĩkosinĩ. Olunga, hii ni friendlies. Ni friendlies. Na Olunga no oke, nũkwona, na alavu ilavu sya makaya nĩ syĩnthaa syĩ very sensitive. More so kwa the most valuable player, ũla wĩthĩtwe aimatethya mũno kwĩkata, kũsinda. Kabisa. Ĩsa nĩ kana Mikel Olunga nĩ mũthaũki ũla wĩthĩtwe aitũmwa mũno nĩ kĩlavu kyake ngalĩkonĩ sya Qatar. Kabisa. Nũnĩsa kwĩthĩa, yani almost every game, ende nĩ wa score sheet. So, I think nĩwe ũnaisye, I will not be available. Kabisa. Yes. Haya, under 17 squad nĩnone yauma. Nĩ yauma rasmi. Na no tũkunĩkĩle mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Haya, likana kĩkosi kĩĩ kya under 17 kĩtha kĩthaũka nthĩnĩ wa Africa Cup of Nation qualifiers, kwa athaũki ala mena ũkũũ wa myaka 17 na kũtheea. Producer, nĩ ĩla wĩkĩte, nĩ ĩla wĩkĩte, nĩ ĩla wĩkĩte ya mbee nĩ kĩkosi. So, vena magoalkeeper na kocha ũla ũnengiwe wĩa wa kũtongoesya kĩkosi kĩĩ etawa Muluya, William William Muluya. Na assistant coach anengwa kocha wa Shabana, wĩtawa Peter Okidi. Peter Okidi. Kwoou asu mo methaa maitongoesya kĩkosi kĩĩ nthĩnĩ wa mathaũ ano ma under 17 Africa Cup of Nation qualifiers. CECAFA. Tũnethiwe timu ne kĩsionĩ kya CECAFA. Tene last week tũnamanengie groups, but titha timatũngĩla ti group nĩ ĩmwe na Somalia, Rwanda, Rwanda. Na Ethiopia. Na Ethiopia. Ĩndĩ nĩ kana nthĩnĩ wa kĩkosi kĩla kyuma oyu kyatangaswa nĩ mwana wĩtawa William Muluya. Nĩ kana magolkipa posetwe kamwana ketawa Josian Chris. Ve kamwana ketawa Golan Oliech na William Owino. Kabisa. Asu nĩmo ma goalkeeper. Nthĩnĩ wa madefender, vena mwana kamwana. Kamwana kai. Twĩ tũmwana. Twĩ, in fact, tũngĩ twĩ sukulu. Under 17. Nĩ tũ high schoolers. Nũkwona? So, nĩ twana tũnini mũno. Na ndĩkwatya, ĩĩ nĩyo ĩkwĩtha yi transition to under 20 yitũ ya vau vakuvĩ. Na ingĩ nĩ, angĩ no etha matakwate, matanamba ũkwata ĩvuso ya kwĩka ata, kũma watch. But likana Andrin Kibet, tama watch nthĩnĩ wa under 18, CECAFA, na maglo kabisa na tamamanya. Then ma defender vena Cosmas Asunga, vena Eugene Ochieng, vena Neville Simiyu, Stephen Ochieng, vena Edwin Okumu, Raphael Omondi, Brighton Moses, Julius Ochieng na Trevor Maluki. Aya, nthĩnĩ wa ma midfielder kana athaũki ma katĩ kĩwanzanĩ, William Muluya osete mwana wĩtawa Derek Mshiti. Vena Wayne Wamaya, kamwana ketawa Derek Hatete. Na ĩndĩ vena Rais Ochieng, Armstrong Omondi. Na ĩndĩ vena mwana wĩtawa Brighton Masheri na Denzel Omolo. Aya, ala metha maitũmanthĩa mbao kũya mbee pyũ nĩ kamwana ketawa Nicholas Onyango, vena Trevor Nasiro, vena mũthaũki wĩtawa Nathan Ochola, vena mũthaũki wĩtawa Collins Ochieng, Jokania Agutu, na mũthaũki wĩtawa Marcus William. Yes, kũu nako kĩkosi kĩĩ kitũ kya Kenya kĩvangĩtwe nthĩnĩ wa ĩkundinĩ ya B, ĩkundinĩ ya A, ĩkundi yĩ thĩna Ethiopia, Somalia, South Sudan, na timu wa Rwanda. Kabisa. Kũu ĩndĩ na nĩ nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma under 17 African Cup of Nations qualifiers ĩlembetanĩ ya CECAFA kana ĩlembetanĩ ya Africa ĩmũlonĩ wa sua. Kũu ĩndĩ timu isu syĩntha sikombite, tũmanthe na wene mentha maithi nthĩnĩ wa kĩkombenĩ kya AFCON kwa athaũki ala mena ũkũũ wa myaka ĩtheo wa 17. Kabisa. Ehe, kũu ĩndĩ twĩ ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu. Mbĩlĩtu, by the way. Ya Harambee Starlets. Nĩ kana Harambee Starlets Nĩmaendie for the second time mathaũnĩ ma kĩkombe kĩĩ kya AWCON, na nĩmakenda maithaũka mwakanĩ ũkĩte, 2026. Kabisa. Na tũisye ĩũlũ wa ũndũ ĩndĩ timu ii sivangĩte nthĩnĩ wa pools kĩvathũkanio. Ndimantha o kidogo kidogo. Na ti vau nĩ kana timu ithi draw nĩ kwate ndinambĩtha ndĩtwaĩw'a. Na nĩvanongelilwe nthĩnĩ wa next edition, iketha na team 16, unlike ũndũ ĩnethaa yĩ na timu 12. Yĩĩ nĩ ĩtina wa nzama ĩno ya kũngamĩa ĩthaũ ya mũvĩla vaa ĩlembetanĩ ya Africa ya CAF kũconsider yona nũseo makongelanga timu ithi, kana inethaa syĩ 12, yu ikethaa syĩ 16. Na nthĩnĩ wa ĩsu nĩmanawetie kana timu ila aingĩ manamekũlya ĩ, yu ĩ, na timu ila ina qualify nĩ timu 12. Yu ithi ina syĩka ata? Manekie kĩndũ kĩtawa FIFA ranking, maisya timu ila itongoetye nthĩnĩ wa FIFA ranking, ila sya mbee. Na sinekwata ticket wa kũthi nthĩnĩ wa qualifiers. Nũngwatya? Kũisya wasyongeleela vu. So timu ĩla yĩ katĩ yĩ mbee wengĩ, na ndĩ na ticket wa qualifiers, first four manethiwe maikwata direct entry. Nomination. Ĩsu nĩ timu wa Cameroon, vena timu wa Egypt, vena timu ũngĩ. Ina timu inya. So nĩngwĩtha eka nĩ confirm o yuyu. Ũsĩthĩla nake mwĩthukĩĩsya nĩwekala esĩ kabisa nĩ timu syĩva ila tũkũwetea. Yes, kũu ĩndĩ nĩ timu ũsu witũ wa ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu wa Harambee Starlets. Na njĩsĩ ona ĩtina wa kwĩthwa kocha wa Belino Odemba, nũndũ nũnasindie kĩkombe kana mũthĩnzĩo wa the coach of the month. Nĩ month ya last month, October. Yes. Na nĩkwatya ĩ footage twĩ nayo. So no twambo kwata, twambo kwata. Tũmwĩthukĩĩsye ĩtina wa kũtangasa ta mũsindi wa SJAK kana Sports Journalist Association Award. Ũyũ mũthĩnzĩo ũla ũnenganawa nĩ andĩki ma maũvoo ma mathaũ. Mo masakũaa, makakũna kula na makaweta ũla me kũnenga. So producer, no twĩkĩe clip kyu tũkethukĩĩsya Beldin ũndũ ũkũneena, na ĩndĩ tasyokethya tĩtha twĩkũtavya maũndũ ala angĩ nthĩnĩ wa kĩwanza. Yes, nĩ timu itũ wa Harambee Starlets. Nĩ timu itũ wa Harambee Starlets, na nthĩnĩ wa that footage thonania kana ĩndĩ Beldin Odemba ũndũ after enda itangasa ta mũsindi wa kĩkombe kĩĩ kya SJAK kana mũthĩnzĩo ũla ũnengawa kwa kocha ũla ũnekie nesa nũndũ Beldin Odemba nũnatongoesye Harambee Starlets kũsinda kĩkombe kya kana kũsinda mũthĩnzĩo wa the coach of the month ya October. Nĩkwĩthwa ise nesa aitongoesya timu witũ wa Harambee Starlets kwĩ nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma AWCON, na ĩndĩ for the second time. Na mo oyu mena tũ millions kadhaa wa. Kũu ĩndĩ tavakwata clip kyu kya Beldin Odemba, tũiwe ĩndĩ ũkũneena ĩtina wa kũtangasa tawe mũsindi wa mũthĩnzĩo ũsu wa SJAK mweinĩ wa October. This award means a lot, especially to the women football. I dedicate the qualifier to Kenyans as a whole. It has been 10 long years since we last qualified. This is our second time qualifying, and Kenyans were truly behind us. I dedicate the trophy to the girls that were in the team that played, the Harambee Starlets, as well as my technical team. They all did a good job to ensure that we are here today and that we are ready to play in the WAFCON in 2026. World Cup. I want to say that so far so good. We have a FIFA window in late this month, early October, and the federation has already ensured that we have gotten a good friendly for that. We shall play against Zambia, two friendly matches. We shall travel to Zambia and we shall be able to play two matches in the country in preparation to this. After that, we haven't sat down yet, but we are sitting down tomorrow, and then we shall make a good plan as from, let's say, as from now to when we shall be playing the WAFCON. Yeah, there was a lot of teamwork and team spirit. I can't point out a player who was much better than the other because they kept on pulling each other up, and it's the reason why we are here. So they played as a team, they qualified as a team, and they gave the best as a team. As a team. We've requested for utmost support from the federation and from the Ministry of Sports to help us achieve better than we did in the last qualifiers. We also want to qualify for the World Cup, and we've requested that they walk this journey with us so that we just don't go to participate, we go and compete. And I know that the girls are going to give a good show. The girls also want to qualify for the World Cup for the first time, the senior women team. So we're all geared up. This award means a lot, especially to the women football. I dedicate the qualifier. Aya, sawa sawa. Kũu ĩndĩ ũsu nĩ kocha wa timu wa Harambee Starlets va nthĩ ya Kenya, Bellina Odemba, ĩtina wa kwĩthwa anasindie mũthĩnzĩo ũsu wa kocha mũseo wa mweinĩ wa 10. Na nĩwew'a ũndũ wasya kana asya mũthĩnzĩo ũsu eũ dedicate kũla kwĩ Harambee Starlets kwa wĩa mũseo. Na for the second time aithi nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma kĩkombe kya AWCON. Nũndũ ĩsyanesa nĩ kana, o ũndũ tũweta, nĩ kana ve timu inya sinongeleliwe nũndũ panaĩ timu 12 ina sinakwatĩte direct entry ĩtina wa kũthaũka mathaũnĩ ma qualifiers nĩ nini. So, pongelwa timu ina wesa kwĩthwa nĩsyavika timu 16. Kabisa. Na timu isu nĩ vamwe nũndũ ĩsyanesa nĩ kana, o tondũ waweta wasya kana mũũngamo wa FIFA, kana ĩndĩ FIFA rankings. Paisi wa timu ila syĩngamĩte nesa nthĩnĩ wa nthĩ nima, nũndũ ĩsyanesa, FIFA rankings syĩthwa wĩ mũũngamo wa mũvĩla wa mbao nthĩ syonthe. So ĩndĩ nthĩnĩ wa timu ila syĩngamĩte nesa nthĩnĩ wa FIFA rankings nthĩnĩ wa ĩlembetanĩ ya Africa, timu ũla wĩ namba 66 nĩ Cameroon. Na ĩndĩ mewa endai mũlike nthĩnĩ wa AWCON. Timu ĩngĩ nĩ wa Ivory Coast kana Cote d'Ivoire, mũngamĩte namba 71 nthĩ nima. Na ĩndĩ vena timu wĩtawa Mali, ũngamĩte namba 79. Na ĩndĩ timu wĩtawa Misri, ũngamĩte namba 95 nthĩ nima. Ko timu isu nthe syina syewaĩ silike nthĩnĩ wa nyo mathaũnĩ ma mwakanĩ ũkĩte ma 2026 AWCON. So ĩndĩ syalika, syentha syĩ timu 16. Nũndũ wĩsyanĩse, yu asu mekwatanĩa na timu ingĩ ta Morocco, ala nĩmo alany'a ma mathaũ asu, pena Kenya, Harambee Starlets, pena Zambia, pena Tanzania, Malawi, Algeria, Nigeria, Ghana, Burkina Faso, Cape Verde, South Africa, Senegal, na ĩndĩ Cameroon asu, Cote d'Ivoire, Mali na Egypt, ala ĩndĩ wĩsĩ kwĩthwa nĩ timu 16 mathaũnĩ asu ma kĩkombe kya AWCON. Kabisa. Yes. Na ĩndĩ ve andũ manakũlasya we Bellina Odemba anasindana naũ, kweli nĩwona deserve? So katĩ wa ala ũnasindanaa namo nĩ vamwe na etawa Kelvin Bling Wambua. Ũũ nĩ kocha wa Shujaa. Wa Shujaa Sevens. Shujaa Sevens. Aya, vena Musa Benjamin. Ũũ nĩ kocha wa ĩthaũ ya ngundi, boxing. Nĩ tactician. Yes. Aya, vena Nicholas Muyoti, lilikana, Benjamin, kana Kelvin Wambua anatetheeisye timu wa Shujaa kũsinda Safari Sevens nthĩnĩ wa mwei mũthelu. Aya, vile vile, Kenya boxing tactician, kũnaĩ mathaũ asu manaendee ma boxing last month, manathũkĩa record sya Kasarani. Na nũnatetheeisye Kenya kwĩkanga nesa. Aya, vena Nicholas Muyoti, ũũ anatongoesye kĩlavu kya Nairobi United kũthi nthĩnĩ wa ĩthaũ ya, kũthi nthĩnĩ wa CAF Confederation Cup group stages. Aya, vena ũngĩ ũkwĩtwa kocha wa hockey, Meshack Senge. Na vile vile Simon Odongo, ũũ nĩ kocha wa Lionesses, Kenya Lionesses, ĩĩ nĩ ĩthaũnĩ ya rugby, ona mwe manasindĩte Safari Sevens ngalĩkonĩ ya etu. Na ĩndĩ vena mũthau, vena kocha wa triathlon. Triathlon, etawa coach Camilla Lydia. So, yu kwatarĩsya katĩ wa asu me atatũ, katĩ wa makocha asu onthe, is Bellina Odemba the best among them? Okay, Bellina Odemba, nũndũ ĩno nĩ national team. Na ĩthi nĩ national team, na vile vile ĩthĩkĩa East. Ũkona? Wĩsĩ nesa, Nicholas Muyoti, okay, no atongoesya Nairobi United. Ona we manekie history kwĩthwa me the second team va nthĩ ya Kenya kũthi nthĩnĩ wa mathaũnĩ asu ma group stage, kĩkombenĩ kya CAF Confederation. Lakini isu nĩ ngalĩkonĩ ya club level, nũkona? Lakini wĩsĩ nesa Bellina Odemba nũtongoesye timu ũno witũ wa Harambee Starlets. Nthĩnĩ wa maqualifiers ma kũsyĩma mwanya ũsu wa AWCON, onthe akanĩkĩthya ũsindi. Nũkwona? Na ũsu ti wĩa mũnini. Nũndũ wĩsĩ nesa, nũndũ mwana Harambee Stars. Harambee Stars ndĩkela kũkwata mwanya wa kũthi nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma AFCON. That's a big win for Kenya. Nũkwona? So, ĩĩ nĩ timu ĩkuĩte kĩla mũndũ. Nũkwona at least, yu ĩla makenda maithoka vaya ngalĩkonĩ sya Morocco, makaiwa yes, yani tũkaiwa yani kĩla mũndũ, yani kĩla Mũkenya nĩ mũkũnye nthĩnĩ wa nyao, nthĩnĩ wa national team ĩno ya Harambee Starlets. So, Kabisa. I think, Paa nĩwĩkĩte ata? Nĩwaĩlĩte kũsinda. Safi. Ehe. Tũi majuu tu. No twambate majuu. No twambate majuu. Nũndũ wa interest of time. Nũndũ wa nthĩnĩ wa liginĩ sya mũvĩla wa nthĩnĩ wa ĩlembetanĩ Ũlaya. Na kwĩ ya kick off. Paa nĩ vala makai maingĩ mekũnĩte. Mekwasya yu twaĩle ũthi vu. Na, lakini before tũsembe, tũimwa direct we, ngono. Aya, nũndũ twendaa kwĩsya mathaũ ma Nairobi United, ũndũ mavangĩtwe. Tũtise mbio mbio, tiw'o? Nũndũ wa interest of time nĩkwatya, no, twambate ĩmwe majuu. Nũndũ na nĩmaikwambĩa next week. So, ve o time ya kũmasisya. Aya, sawa sawa. Tũi nthĩnĩ wa ĩ? EPL. Tũi nthĩnĩ wa EPL, kana ligi nene ya mũvĩla wa moko nthĩ ya Ngelesa. Nĩ ligi ĩla ĩthathetele mũno nthĩnĩ wa ĩlembetanĩ yonthe Africa, yani malembeta onthe ma nthĩ syonthe. Nũkwona? Na pe early kick off ĩla yĩkũsumbũa andũ aingĩ vyũ. Manchester United methwa maikwatana kavaso na timu ĩtawa Tottenham Hotspur, kĩwanzanĩ kya Tottenham Hotspur Stadium. Paa nĩ vathũku. Tote e mũsyĩ. Ndĩnĩnonie katĩkatĩ wa kyumwa isinda. Nũkwona? Nũnakũnie mũndũ kwanza o mũnango. Inya. Nake mwana Manchester United, matukũ asu ethĩĩtwe e break. Wenda, in fact, tineenea maũndũ ma UEFA Champions League. Yani syĩndũ syũthaũkwa midweek. Wenda endaa kwetu. In fact, ona ndailĩte etha iparticipate. Ũkew'a, Chelsea mana draw na Qarabag. Yake vuyu. Yu, nĩwene wĩneenea Man U naĩ. Yu producer kwĩa ĩ. Neena naĩ kana ũtile kĩseve. Wewe ndio intimidated. Ũjĩte na wasya. So, iko ndo kuuneza nde kumbe, no, nĩtwĩka Sharon Ndinda. Aya, so, nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma ligi nene ya mũvĩla wa maũ nthĩnĩ wa kũya nthĩ ya Ũngelesa EPL, pe early kick off. Na early kick off isu, yani, o ini, yani, ona nĩyambĩĩa, at the best time ĩndĩ kwambĩĩa ĩmwe. Zi. Kĩwanzanĩ kya Tottenham Hotspur Stadium. Pandi si yu wona ata? Hapa vipi? Pa wona ata? Nũndũ ĩ, Tote e mũsyĩ. Yatwĩthĩa kĩseveni. Tyo tũmanenge lineups, ũndũ tũmanenge lineup, by the way. Lineup. Wĩsethĩla ĩ. Tote, tũkũelesye mongamĩte ũũ. Man U mongamĩte ũũ. Ngalĩko ya Tottenham Hotspur. Aye, kani ngalĩko ya Man U. Enda ngalĩkonĩ ya Man U. Ya shemeji. Unajua huyo ni shemeji wangu. Lazima nimpatie heshima. Shemeji, shemeji siku zote, siku zombo. Hii timu venye imesimama kuta, Haya. Yu Man U mongamĩtye ĩ. Man U mongamĩtye namba 1 etawa Lammens. Goalkeeper namba 1. Haya, madefender movete madefender atatũ. Luke Shaw, Harry Maguire, na mũnaa wĩtawa Matthijs de Ligt. Paa katĩ kĩwanzanĩ, mongamĩtye makai ana. Mũnaa wĩtawa Patrick Dorgu, Bruno Fernandes, Casemiro, na mũnaa wĩtawa Mazraoui. Na ĩndĩ vau mbee, mawinga matũmĩte mũndũ ũkwĩtwa Amad Diallo na Matheus Cunha, na ĩndĩ makatũmĩa o mũshambulizi, matata mwĩte Bryan Mbeumo. Ũũ ti o mũshambulizi, mavani ma Man U meũkũna ngũmi. Ũũ nĩ striker mũseo, by the way. Katĩ wa signing ila Man U manamekĩie yu, this is a good signing. Aya, ngalĩkonĩ ya Tottenham, ve na mũndũ wĩtawa Vicario, si goalkeeper. Right back etawa Pedro Porro. Pedro Porro. Mwana mũseo mũno vyũ. Pale kuna mtu ataumia. Oe, ũtangaza kikosi? Ti lazima nĩchoche, nũndũ no nĩsĩ, maybe, Kevo no atũkwate o vinya, so before mavunge, lazima nĩ mũchoche kidogo. Romero. Haya, pe mũna wĩtawa Van de Ven. Mwana ũsu Mwana ũsu anavungie bao ingĩ Champions League. Ndondo. Mwana ũsu anachengie kĩla mũndũ. Kuma ngolunĩ. Mwana ũsu anachengie karibu kĩla mũndũ. Haya, na ĩndĩ left back etawa Djed Spence. Mwana ũyũ ũlaia wa Kenya na nĩwaisye we ndesa. Avangie ona kũthaũkĩa we. Haya, vena jamaa wĩtawa Palhinha, midfield, na kamwana ka nthĩ ya Senegal ketawa Pape Matar Sarr. Matar Sarr. Na ĩndĩ ala mekũya mbee ve na mũthaũki wĩtawa Brennan Johnson, ve na mũthaũki wĩtawa Xavi Simons. Na ĩndĩ Brazilian etawa Richarlison. Ayayaya. Na ĩndĩ ve Randal Kolo Muani. Ni nini itazuia Tottenham kupiga United? Ai! Ni masaa tu. O yu na ndatĩka ya mbee. Ewe, na ndatĩka ya mbee. Sekondi 52. Na game ĩno, what is your prediction? My prediction, honest one. Okay, yu eka niumie Answer, answer yetu ĩsu yu nĩ nene yu ta mũtangasi. Katanga yu ene mĩtĩ vaza. Yu ene nene ta mũtangasi. Nĩ game yĩ vinya kĩndũ kya mbee. Na wasisya Tottenham of late, yani Tottenham ndaeleweka. Nũkwona? Na vile vile United ndaeleweka. Last weekend, nye ta chairman wa SGR, nĩnaũmĩie nũndũ wa Manchester United. SGR yaku. Chairman of SGR Association. Akiang'anasi. Ehe. Ndĩrona kwata ndi SGR kuma wa katatũ. Na United weekend. Mai, mai. Na SGR nĩnatie yainga mindo. Aha. Ti vai nĩ ta, ĩtavĩta. Magongo. Magongo tũrete. Ĩtavĩta Kathanga ĩtete, ĩtete. SGR. Magongo ĩnda Kathanga ĩta. Ĩtavĩta Savo, ĩtwainga. Aya. We, mbio, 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 mbio. You know, for mũndũ ũla ũkwenda nĩ wa chama chakwa cha SGR Association. Kajiji bahati kathũku. Kajiji na possible draw. Possible draw ya kũvungana ta 2-2. Aya. Na kĩndũ kya mũthemba. Sawa. Yu nĩ kũnenge head to head. Yani, ĩla mendete maikomenya mĩthũkũ. Nũla wendete aika nesa nĩ nini. Nĩ kana nthĩnĩ wa last five matches timu ici ila ikũkomana, nĩ kana mwana Tottenham Hotspur asindĩte savalĩ ilĩ. Nũkwona? Aya, aka draw savalĩ ũmwe. Na ĩndĩ akasindwa ngemu ilĩ. Nũkwona? Ũsu nĩ mwana Tottenham Hotspur. Ngalĩkonĩ yake Manchester United, the last five games syake asindĩte ngemu itatũ, na aka draw ĩmwe, na akasindwa mechi ĩmwe. Aya, yu head to head, Man U versus Tottenham Hotspur. Nĩ kana nthĩnĩ wa last five matches. Right. Ma Tottenham Hotspur ameshinda ngapi? Tote ameshinda moja, mbili, tatu, ameshinda nne. Tatu. Ameshinda nne. Ha? Ameshinda nne, hesabu vizuri. By the way, asindete mathaũ ana. Na akasya ngemu ĩmwe ĩla waisye. Ti kwasya maka draw. Maka draw ĩmwe. In fact, in the last five games, maka draw ĩmwe ya toto. In the last five games, United ndelo kuna tote. So, pave na possibility nene ya Manchester United. Nyenekera kwasya, mekito ekata. Ewe, peke ndo aya man. Ewe. No kutomwa. Anyway, ici nĩ prediction. Ici nĩ prediction tu. Twisisya ĩũlũ wa the performance sya timu ici syelĩ na head to head. Nũkwona? Kabisa. So, mwana Tottenham Hotspur ena high possibility asinde ĩthaũ ya ũmũnthĩ. Nũndũ na wĩsĩ nesa, e mũsyĩ. Kĩwanzanĩ kya Tottenham Hotspur Stadium, na always timu syĩ mũsyĩ. Ĩntha, thi lazima asese, nũndũ emba na ĩla seki ya mashabiki make. Nũkwona? Alafu mbaji ya kĩwanzanĩ yake ya mũsyĩ. Kabisa. Players to watch, ngalĩkonĩ sya Tottenham, vena mũthaũki wĩtawa Randal Kolo Muani. Kolo Muani nĩ mũseo. Nĩ mũseo piũ, nĩ a very good striker. Na vile vile Richardson. Richardson. Nĩ ũngĩ wa kuwatch. Then, nthĩnĩ wa right wing, ve kamwana ketawa Brennan Johnson, a very good striker, na madefender, ve kamwana ketawa Van de Ven. Those are players to watch. Ngalĩkonĩ sya Manchester United, first of all, ndwĩsa kũlwa nĩ Brian Mbeumo. Brian Mbeumo ethĩtwe na very good season. Na nasindie mũthĩnzĩo wa October. October. So, Brian Mbeumo ethĩtwe na season nzeo kuma athamĩa Manchester United. Cunha aja click. Na neso click tukona ũla Cunha wa Wolves. Ndanaosea nesa. Ndaoseete nesa. So expect anything from him. E kĩwanzanĩ nĩ mũthaũki ũtonya ku expect anything. Yes. Na after all, Captain Fantastic, Bruno. Magnifico. Bruno Fernandes. Those are the players to watch. And tiumalũka tĩtha ndatĩkanĩ ya 30 kĩndũ, tĩtha tũkũtavĩtye ũndũ ĩthaũ yĩendee. Yes, kwa hiyo oyu nĩ ndatĩkanĩ ya 7, mambo ni 0-0. Hakuna aliyetangulia kusalimia mwenzake, oyu mende na kwimbanĩa. Kabisa. Aya, twĩ nthĩnĩ wa mechi ya kelĩ ũmũnthĩ saa 12, ve mechi ilĩ, mechi ya mbee, mwana Everton ethaũka na mwana Fulham, na ĩndĩ mwana West Ham athaũke na mwana Burnley. Saa 2:30, mwana Sunderland ethaũka na mwana Arsenal. Tũkale producer nũmekĩte ma fixtures book yonese kwĩtha at least nĩmene ũndũ kwendee nthĩnĩ wa iwanzanĩ kĩvathũkany'o nĩ kana ĩndĩ saa 12 nakwa ve mechi ilĩ, Everton versus mwana Fulham, na ĩndĩ West Ham athaũkĩte na mwana Burnley. Na ĩndĩ saa 2:30 Sunderland ethwa ithokya mwana Arsenal kĩwanzanĩ kya Stadium of Light. Paa nĩ vathũku. Na mechi ya ĩno ya ũmũnthĩ, ewe, mwana Sunderland huenda akashika pumzi. Nyie ndiwasya no asinde, lakini huenda akashika pumzi. Yani, no akwatoka draw. Nũsĩ, nũsĩ ya mũsyĩ. Na Sunderland nĩ mũseo mũno ya mũsyĩ. Nũkwona? Aya, yu kwa andũ makwa ma association yakwa yu, ndo mũtethya. SGR Association. SGR Association. Aya, Everton na Fulham. Ĩĩ nĩ thaũ yĩna vinya piũ. Piũ. Vaa mwana oo, vaa ve mũkasi. Mũkasi? Mũkasi nĩ draw. Mũkasi nĩ draw. Vaa ve mũkasi. Lakini kwĩtha wĩ on the safe side, cheza over 1.5. Over 1.5. Over 1.5 wĩtha wĩ sawa. West Ham na Burnley. We, West Ham last weekend. Andũ ma SGR Association no mwĩsĩ ũndũ ũnatwĩkie. West Ham last weekend akũnie Newcastle 3-1. Nĩwasindie. 3-1. So, vaa ĩkĩa, vaa ĩvathũku. Vaa ĩkĩa double chance. Anenana na andũ ma SGR. Stay, let me talk with my members of SGR Association. Aya. Bye. Bacheza GG, bale GG. Sunderland Arsenal, ĩthaũ yĩ vinya Stadium of Light. Lakini asikudanganye mtu. Arsenal kichwa. Na ĩndĩ ve na Chelsea na Wolves. Yu vaa yu Chelsea last weekend. Namakanizia, namakanizia. Aiye masindie. SGR Association, naku SGR ya last weekend. Aya. Mũndũ ũla weta thĩna. Weta prediction yaku mbio mbio. Chelsea kichwa, tulia. Tĩthĩane ũnĩ, they smile. Au sio, members? Haya, sawa sawa, danganyeni tu lakini yu. Nĩ kũvanda nĩ matavyo kweli. Waise the last five matches ya Chelsea. Chelsea asindĩte mathaũ atatũ. Na akasya thĩmwe na akadraw thĩmwe. Last game anakũnie draw atatũ na Karabag nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ isu sya kelĩ. Game isu mwaona ndienda tĩnyene. Ndũkĩsye Karabag. No, nĩ timu ĩtawa Karabag FK. Au tũtangasĩte EPL yu story sya Karabag. Yani, ndio kuelezea ũndũ panendangie. Nũkwona? Tũtangasĩte. Aya, before that game, nĩwatanĩkĩte Tote 1-0. Isu nĩ ndikene nesa. Nĩ ma mwanangu. Oh, kũu, this was mwena uzoefu wa kũmũtandĩka nĩ sawa. Wolves, weta tavya mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya head to head ya Wolves na Chelsea. Siku noma 6, nĩmo ũkĩo weta. Tũtangaze we. Nĩ sawa ĩndĩ. Si weta ma 6, ma 6, nĩ zive vandũ. Head to head sya Chelsea na Wolves ĩ. Nĩ kana last game kũkomana Chelsea na Wolves, Chelsea nĩwasindĩte 4-3. Nũkwona? Isu yaĩ Carabao. Ĩthukĩĩsye. Aya, before that nĩwasindĩte 3-1. Before that. Aya, weta 6, isu naku. Eka nasyo. So pe game Wolves. Yu, hapa sasa ndo inabamba. Kwa hiyo kwa in the last five games, Chelsea versus Wolves. Chelsea asindĩte three games, Wolves asindĩte game nyao. Ile. Nũkwona? Nũndũ ve ĩvinda wamũtanĩkie 4-2. Nĩlilikene piũ. Eve vandũ. Ĩvinda yu Neto aĩ ngalĩkonĩ isu sya Wolves. Kwa hiyo ndo vanga nũndũ ngalĩkonĩ ya We might be having problems. Wolves is not one of the problems. Huyo kitu ambacho kimetenganisha yeye kupigwa masaa. Haya, ũũ nĩ mũthenya wa ũnĩ pe mathaũ atano, na mechi ya mbee mwendonĩ wa saa 11 nĩ kana Aston Villa akemba amũthoketye mwana Bournemouth. Wow. Pau wonada. Aston Villa Bournemouth. Wow, what a clash. Game ĩno yĩna vinya. Bournemouth last game nũnapoiwe maũ nĩ mwana sya Manchester City. Aston Villa nake nĩkwatya nũnasindĩte. Kango za hizi. Last game nũnasindi, I guess. Nĩkwatya tio wathoka na mwana Aston Villa last game nĩwatanĩkiwe nĩ mwana Liverpool. Liverpool. Nũndũ akũniwe 2-0. 2-0. Lakini we nũnasindĩte midweek aisinda mwana Maccabi Tel Aviv. Na 2-0 kana 3-0? Last midweek. 2-0. 2-0. So, iketha yitha ina vinya, but I'm expecting Bournemouth to bounce back. Bournemouth no matonya ũtandĩka Aston Villa na ipyo. Nũndũ wĩsĩ nesa game sya Bournemouth ila sinavĩtie nĩ kana anatandĩkĩtwe nĩ mwana Man City 3-1, asindĩte mwana Nottingham Forest 2-0, akũnĩte draw ya 3-3 na mwana Crystal Palace, na atandĩkĩte mwana Wolves 3-1, na akadraw na mwana Leeds United. Nũkwona? So, ũsu nĩ mwana Bournemouth. Kũu icio nĩ kana timu ino syĩ syelĩ, hii game iko na ũndũ mwingĩ mũno. Ina uwezekano wa draw tu. So, paeke o GG na GG no, na ila we safe. GG itakuwa safe pale. Brentford ithoka na mwana Newcastle United. Brentford, Newcastle. Brentford, Newcastle last game nũnatandĩkiwe but Champions League. ethĩwa aikũna mwana Atletico Bilbao. So against Brentford, Brentford nake nũngĩ wĩthaa last game nũnaisye ĩtendwa nĩ Crystal Palace to 0. Ĩĩ, nũnakũniwe Palace, na Palace pia nĩ mũseo. So expect Newcastle to bounce back. Newcastle kichwa. Nake Newcastle last game nũnakũniwe nĩ West Ham. Ĩĩ, ndio we akũniwe 3-1. Lakini Champions League asinda. Lakini form yake ndĩ sawa, nũndũ syanesanĩkana nthĩnĩ wa last games sya Newcastle. Asindĩte mechi ina twanganyana na mathaũ ma Champions League. Na ĩndĩ akasya mechi ĩmwe, ĩla ũnakũniwe nĩ mwana Newcastle. Nĩ mwana West Ham. Aya, nthĩnĩ wa ligi-inĩ o ĩsu nĩ kana Crystal Palace akethĩwa na mwana Brighton and Hove Albion. Brighton Palace. We, weekend yu ndisi SGR kaĩ syĩsovika Mombasa, nũndũ ndũkũindĩ ta kwambĩĩa ũsanya. SGR ya Tottenham, Brighton versus Palace. A hard one. GG, safe. Ya GG no, waja kichwa we. Ole wako. Last game ma Brighton nũnasindĩte 3-0. Nũkwona? Nake mwana Crystal Palace nũnakũnĩte mwana Brentford 2-0. Kũu timu ici syelĩ kya GG na itũlĩa. Nottingham versus Leeds United. Mechi icio kenda itho kwa mwendonĩ wa saa 1, saa 11. Ehe, wĩwona ata? Nottingham Forest after malũngya mũndũ ĩ Nuno Espirito Santo, Moses Sean Dyche. Methĩtwe na good form. Midweek, although mana draw wĩye. Na Sturm Graz. Na Sturm Graz ya na Austria. So, nĩ kwatia game ya ũnĩ, makatandĩka Leeds. Leeds, na vile vile Leeds last, down. Before that, nĩmakũnĩte draw ya 2-2 na mwana Manchester United. So, nĩ kwatia game ya mwana Leeds, eh? Maketha maisinda. Mwana Leeds last game atanĩkĩtwe nĩ Brighton 3-0. Na akasinda mwana West Ham 2-1. Kabisa. Kũu, pa mechi ĩĩ nayo nĩngĩthĩnda na ũtũndũ. Kwa mwĩno nayo yu. Any team can win. Any team can win. Kũu, pa ĩkĩa GG nako. Kana wana United Liverpool. Aya, nasya ĩ, Nottingham Forest versus Leeds. Na kwe, okay, Leeds of late ako nde form, nde kueleweka. Nũkwona? Form yake yĩ on and off, na ndĩkwatya kana form ya imwana sya timu wa Nottingham ila mena o yuyu, no ĩtume imwana sya timu wa Leeds. Kana no Leeds no matonya masia kũsinda ĩthaũ yuyu. Nottingham kichwa. Haya. Mechi nene yu ya weekend. Mana Manchester City, the Sky Blues, the Blue Moon, meithoka na timu ĩtawa Liverpool. The Reds. They never walk alone. You'll never walk alone. So ba wonata nĩ woni saa 1:30. Game kesho ĩsu yĩ vinya pyũ. Pyũ. Na ĩĩ nĩ honest and fair prediction. Nũndũ nĩsĩ wĩthaa wĩ mũndũ wa opposition. Aku ndio opposition. Ndũwete. Nĩasya ĩ. Man City methĩtwe na game, yani methĩtwe Kwoou ĩndĩ nakwĩa ĩndĩ, ĩthaũ yĩĩ katĩ wa imwana sya Liverpool na imwana sya Man City. Man City me mũsyĩ, na me mũsyĩ kĩwanzanĩ kya Etihad Stadium. Ndisya the last five games sya kĩla timu nĩ kana last game sya Man City. Man City ena form almost nzeo. Nũndũ isya nesa nĩ kana asindĩte mathaũ ana, na akandraw mechi ĩmwe, nũkwona? Na akasindwa mechi ĩmwe. Ĩla watandĩkiwe nĩ mwana Aston Villa 1-0. O ka bahati. Nũkwona? Ai ka bahati. Point itatũ iyaendie ndwekea story sya sawa, ka bahati. Ĩndĩ. So, Last game, midweek, Champions League, Man City anakinyie mwana Dortmund 4-1. Before that, atandĩkĩte mwana Bournemouth 3-1. Before that, asindĩte mwana Swansea nthĩnĩ wa Carabao 3-1. Na ĩndĩ akatandĩkwa nĩ mwana Aston Villa nthĩnĩ wa EPL 1-0. Na akatandĩka mwana Villarreal nthĩnĩ wa Champions League 2-0. Mwana nake Liverpool. Mwana Liverpool. Mwana Liverpool. Ethĩtwe ekangĩte nesa we. Liverpool nthĩnĩ wa mathaũ make atano, anatandĩkie Real Madrid midweek nthĩnĩ wa UEFA Champions League. Mbakwasya monthe ekĩte ata? The last five games. Nthĩnĩ wa last five games, athaũkĩte mathaũ atano, akasinda atatũ, Asante. Akadraw elĩ. Ai, nenda. Akasindwa elĩ, ti kũdraw, sorry. Akasindwa elĩ. Lakini kyu kĩkũsiĩa anything. Nũkwona? Aya, twĩ kwa head to head. Position. Hapa kwa head to head. Manchester City akũnĩtwe mala meana one, two. So game itano ila mathaũkĩte katĩ wa Liverpool na Man City, Liverpool asindĩte mathaũ elĩ, makadraw mathaũ elĩ, na Man City akasinda ĩthaũ yĩmwe. Na ĩla wasindĩte ta ĩtukũ 1 mwei wa 4 mwaka wa 2023. Oh. Waĩ va ĩvinda yu? Oh. Man City ĩla wakũnĩte Liverpool ya mwiso. Ta ĩtukũ 1 mwei wa 4 2023. Oh, 2023 na Ngong Road. Oh, Ngong Road. Very nice. So, na ĩndĩ wa race ya Lakini hiyo haitazuia Man City kumshenyenda mwana Liverpool. Nũndũ wĩsĩ nesa, okay, nthĩnĩ wa last five games sya mwana Liverpool. Nake no wene. Okay. Yani, lakini Liverpool ketha nũnakũnie Real Madrid. Ici nĩ Champions League. Ũla una expect ya Real Madrid. Ici Champions League. Ĩthukĩĩsye. Ũla una expect ya Real Madrid yĩ on form o yĩkũnwe nĩ Liverpool, no? Okay. Nyangalĩko nĩ ĩsu yakwa, ona akwa ndina expect. Nũna expect ya. Nũkwona? Very nice. Na yu ti kumaanisha kana Liverpool no kone City. Lakini nasya ĩ. Okay. Isi difference vu nĩ, that was Champions League. Na ĩno EPL. So which has more weight? Champions League na Premier yĩva ĩna weight? Vau Liverpool aendaa kwĩ prove kana bado evo. Yu nena ũteta fan wa City. Aya, anyway. Prediction ya game ĩsu. This is a hard game. Nũkwona? Ĩĩ nĩ game mbiũ. Na nyinjisa kwasya o Man City nĩmosinda u kilaisi kilaisi kana Liverpool nũkũsinda u laisi laisi. Ĩĩ nĩ game they will determine ũla kũvinga mbao ya mbee no. Nũkwona? Na nĩ will determine kana nake kocha etũmĩa form yĩva. Nũkwona? Na vile vile, it is according to the form. The recent forms, City asindĩte four games na akasya ĩmwe, nake Maliva aisinda itatũ na akasya ilĩ. Nũkwona? Isu bado no sio determine. Lakini ĩĩ nĩ game the kwenda decide ĩ. Wĩsĩ nthĩnĩ wa standings, nthĩnĩ wa mũngamo wa EPL nĩ kana mwana Liverpool oyu e namba 4. Nũkwona? Nake mwana Man City e namba 2. Namo timu icio syonthe wĩsĩ nĩ difference no 1 point. Nũkwona? So, nĩ kũmaanisha kĩla mũndũ vaa enda ayenda ũsindi. Vaka timu yenda a win. Nĩ kana athi secure the spot yake nthĩnĩ wa nyau, mũngamo wa EPL, na kũsemanya, of course, ũkũmba wa nyau wa EPL. So, this is a hard game, na ndwĩsa kwasya any team nĩ kũsinda laisi laisi yo. So, my prediction, hii mechi, double chance. City kichwa or draw. Asikudanganye mtu. Cheza GG. Aye, we, eka andũ macheze GG, what a prediction yaku? Prediction, pe GG na draw full time. Draw full time. Draw full time. Nye nakwa yakwa double chance. City win or draw. Hapo mimi naweka mwanangu kila kitu. Nũndũ nĩona masaa masembete, ino twĩsĩ ligi ila ingĩ sya ĩlembetanĩ ya Ũlaya mbio mbio. Aya, twĩ nthĩnĩ wa liginĩ ya La Liga Santander, vaa nthĩ ya Spain, ve mathaũ menda maendeea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na of course, mũthenyanĩ wa kesho. Nĩ kana ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa liginĩ ya La Liga Santander. Twĩsye ĩũlũ wa ĩ fixture ve mathaũ ana, na nĩ kana ĩndĩ imwana sya Girona menda mĩthoka na imwana sya Deportivo Alaves, mwendonĩ wa saa 10. Nĩ kwata ĩndĩ producer nũmekĩte syĩtawa ata? Fixtures. Kĩonĩ. Haya, Sevilla. Kana Sevilla ĩno ĩthoka na mwana Osasuna mwendonĩ wa saa 10 ndatĩka 15. Saa 12 ndatĩka 15, Osasuna versus Sevilla. Na ĩndĩ Atletico de Madrid mwendonĩ wa saa 2:30 athoke na mwana wĩtawa Levante. Na ĩndĩ mechi ya mũthya mwendonĩ wa saa 5, mwana Espanyol ĩno ĩthoka na mwana Villarreal. Aya, ti nthĩnĩ wa Italian Serie A. Mathaũ ala mavanĩĩwe kũthaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana Como methaũka na timu ĩtawa Cagliari mwendonĩ wa saa 11. Timu wa Lecce methaũka na timu ĩtawa Verona. Juve methaũka na timu ĩtawa Torino. Na ĩndĩ imwana sya AC Milan maithaũkwa nĩ imwana sya Parma nthĩnĩ wa ligi ĩsu ya Italian Serie A. Ĩĩ, na ĩndĩ vile vile mathaũ asu makaendeea mũthenyanĩ wa ũnĩ vile vile. Nũndũ wĩsĩ nesa nĩ kana mathaũ asu mentha maithaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na ũnĩ. Nthĩnĩ wa Italia Serie A nĩ kana ũnĩ ve mathaũ atano, na nĩ kana mechi ya mbee Atalanta akethĩwa aikima na mwana Sassuolo. Bologna akathaũka na mwana Napoli. Genoa athaũka na mwana Fiorentina. AS Roma akemba aithaũka na kĩlavu kĩtawa Udinese. Na ĩndĩ Inter Milan athaũke na Lazio. Mechi isu nĩ sikatha ithaũka ũnĩ, matukũ 9. Twĩ nthĩnĩ wa liginĩ ya Bundesliga nthĩ ya Germany. Twĩ nthĩnĩ wa Bundesliga ngalĩkonĩ sya Germany twĩsye ĩndĩ mathaũ ala mentha maithaũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na of course mũthenyanĩ wa kesho. Ũmũnthĩ kwĩ mathaũ atano nthĩnĩ wa liginĩ ya Germany, Bundesliga. Nĩ kana ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 11:30, nĩ kana Hamburger enda ithaũka na mwana Borussia Dortmund. Hoffenheim enda ithaũka na mwana RB Leipzig. Na ĩndĩ Bayer Leverkusen athaũka na mwana Heidenheim. Union Berlin enda ithaũka na mwana Bayern Munich. Na mechi ya mũthya Borussia Mönchengladbach athaũke na kĩlavu kĩtawa FC Cologne. Na tũkunĩkĩle nthĩnĩ wa French Ligue 1. Nĩmo neteelete wĩsĩ. French Ligue 1, ũmũnthĩ ve mathaũ atatũ. Olympique de Marseille mwendonĩ wa saa 1 enda ithaũka na kĩlavu kĩtawa Brest. Le Havre yathaũka na mwana Nantes. Na ĩndĩ AS Monaco athaũka na kĩlavu kĩtawa Lens. Mathaũ asu vile vile ũnĩ makaendeea. Nĩ kana imwana sya timu wa Marseille wĩ ũnaisya mbaka sya Le Havre tu. French Ligue 1. Kũu ũnĩ? Ũnĩ kũketha na Lorient makathaũka na Toulouse. Imwana sya Angers mathaũkĩre imwana sya Auxerre. Imwana sya Metz mathaũkĩre imwana sya Nice. Imwana sya Strasbourg makathaũka na imwana sya Lille. Na ĩndĩ imwana sya Lyon maithaũka na imwana sya Paris Saint-Germain. Yes, kũu ĩndĩ maũndũ mavya nĩ sene vya tesu nthĩnĩ wa ligi nĩ sya ĩlembetanĩ ya Ũlaya. Kabisa. Maũndũ mende na kwĩkala nĩ sene ĩvya tesu. Kidogo kidogo tuseme nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ sya ala matũmĩte ũtũmani. No seme nthĩnĩ wa SMS. Ngalĩkonĩ ya SMS, ve mũndũ kwĩtwa Mambo Simko na Mwenecho. Yasya nĩ tuned in kabisa nĩ ngalĩkonĩ sya Athi River. Nganisye ngalĩko ingĩ, nũndũ nĩsisivulanĩte sya ngalĩko syelĩ. Wĩsĩthĩla nĩnaisya ila sya ngalĩko ĩno kabisa. Aya, mũndũ wĩtawa Ezekiel. Nũmwĩsĩ? Ezekiel nĩmwĩsĩ. Asya ngalĩkonĩ sya Mũlolongo twĩ sawa. Maũndũ maendeea kwenda sana. Mũndũ kwĩtwa Mũtuko wa Katĩke. Asya ĩ, vamwe vamwe, o vaa ngalĩkonĩ sya Thitha kũndũ kwĩtwa Mwingĩ. Na ĩndĩ Niko Mũsyoka asya, woza, woza. Woza. Kithioko Town twĩ mĩtambonĩ kabisa. Justus Kunga Mwema asya mĩtambo kũu ngalĩkonĩ sya Mombasa Miritini. Yũkĩte nesa nda vate ngũĩ. Shauri ya, oh, sawa. Njiza majuu, njiza majuu, kĩndũ kyake. Nĩ kĩndũ kyake. Asya kĩndũ kyake. Shauri ya kĩndũ wake. Kĩkeve. Kwa hiyo isu nĩ ngalĩkonĩ ya Facebook, nthĩnĩ wa fan page ya Mũtongoi TV. Yes, kwa hiyo nĩ ala mendene ngalĩkonĩ isu ya kelĩ. Nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ ya Mwene Cho, nambisya nthĩnĩ wa Facebook, namboche kĩla mendeleka nthĩnĩ wa mĩtambonĩ kabisa. Watũma message kentha ndi ũtambũa. Na ĩndĩ ndisya o imwe katĩ wa ila ĩndĩ syendene walika nthĩnĩ wa Facebook. Nĩ kana Juliet Ndanu nũmwĩsĩ? Juliet Ndanu, easya ĩ, easya ukikumbuka kale katimu, unacheka tu. Katimu kagani? Kale katimu, kale kiko. Oh. Walika no katheka. Atinya nazi. Si wetawa Juliet Ndanu. Kũu ĩndĩ ĩsu nĩ ngalĩkonĩ ya Mwene Cho. Na kweka nĩsembe nĩsye ngalĩkonĩ ya Simco 7. Wĩsĩthĩla. Nĩnatambũa ala me ngalĩko ĩsu, namo wĩsĩthĩla nĩmamanya nĩ kyaũ, kana pia nĩmew'a me atambũe kabisa. Etawa Rama Raho Junior. Easya, nĩvo nĩ Mina Tudor Paradise Amochine. Abubakar Malu, easya ĩ, kana Mululu. Easya ĩ, United kama kawa kichwa, Samso Santos yasya Chelsea kichwa kabisa. Asu na ala matũmanĩtye nakwa kwĩsĩla fan page yakwa ya Simco 7. Wavika vuvu, ũnifollow nakwa nĩthĩwa ndikũfollow back, wĩsĩthĩe tamanya maũndũ ala me iwanzanĩ kabisa. Aya, kũya ngalĩkonĩ sya Ũngelesa. Ndatĩkanĩ ya 27. Saa ve syavingũka. Mambo bado, mambo bado. 0-0. SGR ndineza kwamũka. SGR inaweza kwamũka. Yo station. Imbidi ĩkĩ kwamũa. Lakini ũndũ vavya yu, no nĩ matavya o tũshot ũndũ tũngamĩte. Nĩ kana United ena kashoti kamwe. On target kana? Eh? Total shots. Kĩla tĩndũke. Ball possession nĩ 50-50, yani nĩ ta mokeana. Hivi, chwani chwani. Nĩ balance balancing. Na ĩndĩ ũndũ kũvya yu. Kweli kathũku. Shot on target, vinga mũndũ wĩna shot on target. Kũu nene wako nĩ mokeana, lakini shot cionthe si total. Nĩ inya. Aya, kona, Tote ena kona ilĩ, Man U mena kona ĩmwe. Na kũvya au. Tĩnũke, tũthi, Ai, tĩnũke, nũka wĩna. Tũkĩle ngalĩko the other side. Aya, sawa, matavya ndeto sya mũthenya ũndũ matavasya. Anyway, thank you sana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Ũla wakwatĩa neni tũkwambĩa mwendonĩ wa saa 8, tatembei iwanzanĩ syĩ kĩvathũkany'o, tĩkũelesya mathaũ ala me iwanzanĩ syĩ kĩvathũkany'o. Twĩasya nĩ mũvea sana kwa ũtũkeep company kwĩsĩla ngalĩkonĩ ya SMS na kwĩsĩla ngalĩkonĩ ya Facebook. Silent followers ala watũsyaĩĩsya wĩ nyũmba ũtũlĩte nthĩnĩ wa kĩvĩla kyaku, tũũmanyĩthya maũndũ ala me iwanzanĩ, tũlwe kũtũngĩa mũvea kabisa. Nĩtũkomana mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ, mwendonĩ wa saa 1:30. Wĩsĩthĩla nĩtaũtavya nĩ kyaũ kyekĩka iwanzanĩ. In the meantime, ũnifollow nthĩnĩ wa Facebook yakwa ya Simco 7, ũnifollow vu, nakwa nĩtha ndikũfollow back, tũkale tĩsĩ maũndũ ala me iwanzanĩ. Nye mĩthenya yonthe nasya, it's not over until it's over. Keep pressing. Kĩkamba. We Kĩkamba. Hey, wanzinya. Ti andũ onthe mesĩ Kĩsũngũ. Hai, akwenda ingĩ mesĩ Kĩsũngũ. Ti vathelu, vatathelete. Pa. Well, patience be the Lakini Anyway, nĩtũyasasya na ndũkatinda ũvembelesete mũndũ. Wambĩĩsya ũmwĩa, "Nĩngwetela, nĩngwetela." In fact, kĩndũ kyonthe ũkwĩka ĩũlũ wa nthĩ, kĩndũ kyonthe wĩkaa ĩũlũ wa nthĩ, make sure weka na kyekĩka saa isu. Ndũkatinde wasĩte, "Nĩngwetela, nĩngwetela." Kana mũndũ atinda akwasĩte kĩndũ, na ndokũnenga kana ndekata, kana ndekwanĩsya Ndekwanĩsya wake. Ũndũ mũtianĩe. Ĩĩ, nũndũ veawa ĩ, patience enda endemwa mũndũ. Na ũ mũndũ. Na ũ mũndũ. No, yeah. Ninye nĩmbaa nĩ mũkrashia. So, ndũkaĩvundĩsye kũtinda wetelangĩte. Fanya kitu ifanyike, ũkwatye maũndũ angĩ. Anyway, na before nĩsembe, pesa ingĩ nĩsaa o kuya wo ngasya ĩ, ngasya ĩ. Wesa kwambĩĩsya kũmũtreat o na kĩlasi kĩngĩ. Ta celebrity. Ta celebrity. Nake okua ta fani waku. Kabisa. Yaani wesa kwĩthĩa ĩ, we wĩmwĩa hi. Ekĩta kũmbulutĩka. Mwanangu kateswa na mapenzi. Tĩthĩane ngalĩko ya kelĩ. Enio, producer wakwa embĩa nĩmũlikany'a kana we ekĩte Man U kichwa. Kichwa kiu kyo na kĩithya. So, nye nĩnazama, nye nĩtawa Nzangili namba 1, Nzangili ya mathaũ, Nzomo mwene kyo. Nthĩnĩ wa Facebook, sema nthĩnĩ wa fan page yakwa ya Daniel Nzomo mwana spoti. Wene follow, nakwa nĩngũ follow back, na ĩndĩ twenda kũmanya nĩ kyaũ kĩ nthĩnĩ wa iwanzanĩ. Until next time, o itumĩte bado sembe nthĩnĩ wa Mũtongoi FM. Tũmanye namo ngalĩkonĩ ĩsu ya kelĩ, tũmelesye o tondũ twenda ti kũelesya, nũndũ ye twenda twĩ Nzangili sya mathaũ. So, until next time, nye nĩmwĩa bye bye, na nĩmwendete sana, twĩthĩane, tũmisiane, nũndũ misments nĩ lazima. Otherwise, Manchester City kesho wanapiga mtu kuua, na mimi nime